May fita
satai ila unei malanga Naya au mai au mai fita ole nei olanga Naya fata Sewa au mai sau patina via ile tua nei tula le aso haleluya ya te manatu ya velo leo fa tava e fai mafonga tau mole sunga fa fenga ya me se foi ol ftua ya fa felo ya tuai le ia le silasi ya fai no sao le nei tula le aso ya ai le ava mal fa alo ya o te vala lia ai le ia mal mamalu au fia le nei taloifo le nei fale ya ma nei el tato tu lai mai le nei tu lao le fiafi ia e fa pena foi on tanto fa alo ia a fa pena foi ona anga mai ia le sa foi le sunga toina ia pole au na le tua ia le o fa pena na mafuai le nei aso ia me se foi le tanto silfa inga le nei tu lao le fiafi haleluya ia la taina le au ia le pese ia e fa pena na moli mai ai foi le sa le sunga le au na le tua pole sungal toina ya Atonio Mataumu ya tanto tu lai foi mal fa lalo e fa pena na tanto talia ya le mol mainga ole sa le sungal toina Hallelujah. Fatsa se o ao ai sau pat se fa fe lo ai ya le sumai ya na se lo mai yo sa le sunga toina ya pe au na le tua le tu la ya so
Hallelujah. Hallelujah. Ia tu fatasi wa ao, te fatele ye lo patsi le tu ole ne fiafi. Hallelujah. Ia manele lala mai lalo. Le afia le ne tu la le fiafi. Hallelujah. Ia o te manatu ole anta auto ia sa ole vau filfili. Ina ne yo pa otia, ona to ia le wa u malo le vau sa. Ai te manatu ole manai le maia o paia o le tua o le saia fa penana maia le tongiola mo tatou o lana fanau o tau watali ai o tau afine o tau fanau ina ai tatou o lona paia le e manai e fa penana tatou valaulia e fa penana paia ai mama malu ai le aso le nei o fa penana tatou potong fasila fa ai Fai ai foi lo leo fa tau va ai fai mo fonga tau molmoli sunga fa fe ngai ngai mesel fatua. O te fa ta lofa fa fe lo ai tuai le pa io ai na lua. A mesel wo mai masandi. O lanto uma o fa pena na fa wo ile sunga. Ile toina po le au na le tua leo fa pena na lala I fale nei. Wai fa malo lo mai Watu ua lava, tuania, ai meise, o ni vaenga ta ua o lo soifua u fa penana e sumai, e fa ta ua le asra nei le au na le tua, o se pele ya te oe, o se wo pele ya te oe, o se tuangande, o se uso, ai meise, o se ango ya te autou, fa nau. Leo te fa feloa ia tuai, ile suafa manu malo tatu ali o Yesu Keriso. Mai tawina foi o lo fa penana laltai pe sumai foi nisu au auna le tu le nei tu lao le aso fa felo ayatu ile swafa manu malo tato lio Yesu Keriso o swafa lava leo mo fai e on tato fsil fai mo tato felo ile nei fiafi ya ma nei el ta pena lo finanga ta pena lo loto lo nganga le fiafi nei avea ia le vala au le tua ile lana au auna o le sungal toina e fai ma Vai ngole ne yaso tatou te fa penana vala au lia ai le tua o le au le malo si malava ina fia mai malona mamalu e fa mamalu ina ma fa pa ia ma taita ina ai tatou ile nei tu lao le fiafi ia te vala au mal fa lalo ia mana ia lo tu lai mai mo le amatalia o tatou sauninga le nei tu lao le fiafi ile swafa manu malo tatou lio Yesu Keriso o pua ia le fai salamo fa mai lo wanga ngai ia fa manu watu ia Jehova
O mea umalava o tonu ia te oe, ia wha manu atu I lona suafa pa ia. A wale ai lava seisi suafa I luma atu pe tua mai, o le suafa o Yesu Keriso, o I o le ali I manu malo. O I o le ali ina mai le ola, na mai le tongi ola, o wha le lei e tātou, male ta maa, o ia fo lea, wa ia wha manu ia I lana au auna. Hallelujah, ta pena lau loto, le a tātou wala aulia, le ao le kalesia, o ia lava leo Yesu Keriso, ia fia mai e wha pa ia, ma wha malu, le nei a fiafi, a fia mai a Yesu e, ina fia mai e. Hallelujah. Oh,
lava se pati a te ia le nei fiafi. Pati atu ia te ia. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. O lava nei vau ia lo tapo inga le nei fiafi. So atu pe lo loto tato fafi tai o ia le nei fiafi. Mai lava le tai o lo na lofa. E o mai le nei taimi o tato va ai lo na fa maoni. E le lei lava lo tato o tua e fa maoni lava o ia au wai fa va lava lo na lofa. Tato sauni tato te fa fetai lo tato o tua e le nei fiafi. Tu atu pe lo loto i lo tua. A tato pese atu iai aso so le vasa e me moli ai o tato loto whawhetai lumo lo tato o tua e le nei fiafi. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Aso so le vasa o le Yes, Jesus. olane. Maua whaia ina i le whaambai mai. Mawhau i mea e te manui ai. E te ofo tele ai mawhawhetai. Aso so le masa o le olane. Hallelujah. Maua whaia ina i le whaambai mai. Mawhau i mea e te manui ai. E te ofo tele ai mawhawhetai. E te ofo mea whai tawai. Mea taitasi uai a whai moe. Mea ua whaia. E Yesu moe. E te ofo tele ai mawhawheta. O mona tutasi oe i mea tingai. Wapopo le whailo loto taluai. Mawhau i mea na whaia e Yesu. E te ofo tele ai mawhaamanu. E te ofo mea whai tawai. Mea taitasi uai a whai moe. Mea ua whaia. E Yesu moe. E te ofo tele ai Te usu atu iai. mawhawhetai. Ese atu maloloto whawhetai. Loloto fia la watua i le nei fiafi. Yes, Jesus. Hallelujah. Mele le wa whaia le tua moe. Mea uma wa tapena ina moe. Whapena no tato whamanu whawhetai atu no na lofa. Yes, Jesus. Sauni alanga lo whawhetai la watua i le nei fiafi. Whawhetai atu i la watua i le nei fiafi. Whai atu sautala ia te ia. Hallelujah, Jesus. Whawhetai atu ia te ia i le nei aso. Wa iu le nei aso. O whapena. Na ia tausi ia te oe, na ia pui ia te oe tonu o lau a inga. O lau ngā luenga o lau pisnisi o whea lava mea sa e iai. Sa iai lava le ao leo leo le tua ia te oe. O ana whamanianga, wa e manuia ai. I e whawhetai atu i lau tua. Whawhetai i la ola ma le malosi. Whawhetai lana whamalolonga mo oe i aso whaiso. Hallelujah. Yes, Jesus. Whawhetai atu ta vale o whale. O mea umo o whapena na whamanui ai le tua ia te oe. A whaiwhai wa awea oe ma whamanianga i le lana au auna ne nei a fiafi. Whawhetai atu ia te ia le nei a fiafi. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus.
Mai lava na fionga au lava ne ngalo se me tasi au no tātou whawhetai. Lona le leila. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, Father God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Now know what to be lo loto ya te. O wala vane va o ia lo loto ya te ele ne ya fia. Sauni e fa ne lo tu ele ne ya fia. Yes, si o lima. Tato usi o to ele na pese. Volia to lo loto luma lo tu. Yes, Jesus.
mātou atua. Leila wase isi mātou te suru whai ai, I te mi whapene. Wana o oi la walo mātou atua. Aua o oi o le mātou talita. O oi o le mātou lafitanga. O oi mātou te waawa ai ai te mi whapene I lo mātou atua. Aua mātou whanono, wana e wha ma whana ina lea oi mātou. O mātou atua ele nei a whiawhi. Mātou te tuina atu pele vi inga ia te oi lo mātou atua. Aua e te tau mo no mea lo mātou atua. Le vi inga ia te oi. Aua e pale oi vi inga. E la e oi vi inga ia fia oi vi inga lo mātou atua. Le malosi ma le ola. Le te mau a inga o mea umalawa o e fua e maili nei lalolangi a te mātou. Mātou te vi ia I oi lo mātou atua. Wana mātou o mai e lei se mea. Mātou toi fwoi atu lava ia atoi. E lei se mea lo mātou atua. Aua o oena e au maia. O oena e whaatamau ai ngaina I mātou. Ia vi ia I bea lo suafa lo mātou atua. E le nei a whiawhi. Lo mātou atua le nei a whiawhi. Le mātou taulanga pati lea e watu ia atoi. E le nei a whiawhi lo mātou atua ma lo mātou loto atua. Ia pale oi. Ma ia vi ia bea oi le nei a whiawhi lo mātou atua. Tātou whaala e lo tātou atua le nei a whiawhi. Hallelujah, Jesus. E oi, ele mamalu, Yes, Jesus. malevinga. Ia whaapaleina oi, lea tuae. Momolia tuya te oi lo nei lo solea tuae ia via oe via lo lelei Sisi oli maya te oe whaamanu ia te oe whaitala maya te oe loa tuae Tātou te talo lo mātou atua. Oe lawa o le atua soifua. La ngona lo mamalu le mea nei. No le atua o whea lava e mātou te iai. Tō lua po le tō tonu tau lo swafa. O umana e fola e whatasia I maoe. Le nea whiawhi oe o le atua. Tu maua oe whawawau. Le atua oe ola. O le atua foi o e whapena no maliliu. Le atua oe mai le wawau e o lava I le whawawau. E le suia lava oe. Le atua oe lo mātou atua o mātou tapua I ai o le atua soifua. O le atua e tali mai a te mātou.
Ua langona lau whiawhi o ai le mea nei le nei a whiawhi. Ona oi o le atua moni. Ia tua o lo mātou tāpua i ai o le tua o arpe amo i sa ako mai a kopo. Le atua na whaia mea uma. Le atua e ou i ai le mana ma le malos. O le poto ma le atamai uma i a te oilo mātou tua. O le tamau a inga ma mea uma. E ou le i a te oilo mātou tua. I le nei a whiawhi o mātou o mai whātasi. Ono o lau wala au pa ia i lau au onga. O mātou whapeatu le nei a whiawhi lo mātou tua. Ai ai a se aunga o le nei whamoe moe. Iai ua i le vi inga o oilo mātou tua. Le mātou tua le nea whiawhi o le mawhitanga ma le sauninga o mātou iai. Ia vi ia lava lau suafa. O le mātou wala au fo i le nea whiawhi e whātasi mai lau o whio. Ia whāpenao na ieilo ma malu e tumu le nei whale. Mātou wala au e ta iala lo wanganga pa ia i mea uma mātou te whaia lo mātou tua. O le mātou wala au fo i le nea whiawhi e whamanuia. Ia i latou uma o mātou mawhute le nea whiawhi. Nisi fo i e fofo mai lo mātou tua e le ngata o le nei mawhtanga ma le kālesia. Ia o le nei fo i no whanga. Ia iai lo file e mū le mea nei. Fusia fo i mātou i le alofa ma lo wang le lei. O le mātou wala au whamanuia a inga na lua. Ia e maise fo i o wō mai masani. Ia whapea fo i le kālesia ma le mawhtanga i le nei mai tau. O le whamawhanwhananga e sili lava mai a te oe ala le nganga pa ia. Ai maise o le malosi wha le nganga lo mātou tua. Ma le manuia mātou te whai ai mea uma. Le nei a whiawhi ma le nei mawhtanga. Ia tu mau mailo wang le nei ma lau wha unga se i o i toi upu. Wha manuia foi vaenga o tutoi le nei a whiawhi. O se foi lo mātou tua i moli mau. Ma wha malosi le nei a whiawhi ma wha mawhanwhana. Ia whaia umalo mātou tua le vi inga o lau o whio. Mātou ta talo wha manuia i mātou uma le nea whiawhi. Ia mātou wō le nea whiawhi o mātou langona wa i whetalai. Ia mātou langona fo i le moni ma le wha maoni o lo walofa. Ia te i mātou lo mātou tua. Fo i ale vi inga ia te o Yesu. O lo suafa leo o mātou wha penao na mafutai. O lo suafa fo i lo mātou tua i whai ai mea uma. O lo suafa foi mātou te wha vai ai le nea whiawhi. Tu mawatu le vi inga ia te o Yesu. O no lo lava suafa i le nea whiawhi. Ala langa le whanaua le tua. Amen. Ia. E lala mai lalo whawhitai. Ia o lea lava ia ino e no foilu mai nei o lo avanoa, mo nisi o lo tau sa ili mai. E wha mole fol tatou mawhtanga e waia no foana o lo avanoa, lo i tua le potu lai tua i o, whaina mai e wha o ngā mai e le. E i lato ia. Ia. Tal tono le wa fa filo ya tu le pa ia mal malu o tato mawhtanga i le nea whiawhi e le taitai. Ia eve ia lo leo fa tau wa le taimi. Tal tono to telefoi tato le wa tau tua penga le e tau mai foi le tato mawhtanga wa amata ia e fa filo ya tu. Suafa manu malo o tato li o Yesu le nea whiawhi. A malo mal whaftai o na wa fa vanoina foi lo to taimi whaien tato mafuta. Ia le nei sauninga mātango fie, ia ma le tāua le nea whiawhi. Ai, o lea o le vaenga o tātou o mai ai, o lea la tātou sauni e whaia tātou mole mau. Ia la tātou sauni e whaia tātou mole mau. Te whapeatu fo le tātou mawhtanga le nea whiawhi. E langona le nganga whiawhia o na wā e fo se manatu i ainga na lua e whaia mai le sauninga le nei nei. O na i nei e mafuta ai Atonio. Lana mawhtanga le nei. E le ngata fo le mawhtanga Atonio. Aolo na ainga le nei. O i nei al mawhtanga le nei. Ana ngā luenga muli a ai le i. Wala aule atua ia Atonio. O i nei al fonta talo sa whaia i nei. Na whai ua i ngā luenga Atonio. I le alofa ma le anga le lei o le atua. E o mai fwoi ala le teimi nei mea o mai e te vai mai o whai atu.
o mea uma ia sa whai Atonio nei lana mawhtanga. Iei fo lea nganga o mātou, e le sui a se mea. E le lei alo wa ai le mea sa tapua i ai Atonio, o tapua o le asfarei le fo i au le a mia i ale, soi fua lana au auna le stonai. Sa ta itai i Atonio le mātou mawhtanga talo nei, i le mea leo vi inga leo wa ai e le nea fiafi. So e langona lea nganga whaftai a inga na lua, i ona wa e se fina ngalo e mai nei Atonio e whaielo na family service. Se fia fianga fo le ia mātou, o le mea lea ia anga le leile atua, te manao fo ia to e aue te popole, amen, o lo tatou iei le fale o le atua. Ai wha mole taua o sina whautuanga fo ia tatou o tu tatou mole mau, i o talitonu e to tele tatou. O i nei foi, i e matala le avanoa, ai watu pese tu alalo. Ia tātou tau mawhaia e mawhau isi o laia ngai mai. Tau mawhaia e whapu, amen. O le tātou saundinga fo le nea fiafi. Ia o lo whapena o na whaasala lautu sao i lunga o penga tawhai langi. Ia tunu mamau, ia mai nei foi. Whai foi na mai moa mai la tau e leo moa se avanoa e tātou te mafutai. So le mea lea, ia. E matango fia lea fiafi. Wa ufai atu lea tala. E wala e te sau te mol mau ona whapea fia mata mainu sila ia oe. Amen. Sau e whai sau tala lei. Vi ia lea tua. Ia ai meise foi olana au auna u whapea nao na tātou iei le nea fiafi. O le mea lea, ia. Taluai e tau le sauninga le o family service. Ia. Talitonu. La mua mua tuai a inga na lua. Ia ona soa tuai lola. Ia uo mai masani. Ia whapea na foi nisi o le maftanga ma le kale sia e fia mol mau. Ma ua avanoa le nea fiafi. Ia le taimi ia la atu le avanoa, nisi fia mo le mau tātou ainga, ia o le avanoa le nei. Ave a se pati e via le tua le nea fiafi. Kung fo lang ako, wala over may lunga iya, ale kango over may me pa iya. Testimony. Iya. Tulo la sabali, tulo la u maai. Iya ole nga leo lo matua. Moli fo nga fa tsai nei tu la yo no. Ma fa un tatou fe lo ai fia. Le nei tu la. Moli fo nga fa tsai ai nga lua. Yo fa pe nan tatou fe lo ai fia. Ya wale aso fia. Fa na nei ya Atonio. O Atonio. O se o tama Atonio tu ngani maua. Ya, tama ile to asa mai sai. Ya pe o asa pe ngai tuama. Mal tama nei ma. Pa na nei al mato tu ngani. Ya. Le la o le bala awan le li ya Atonio. Sa ngona lo fa no ba Atonio. Sa si le tanga tu malu si itu ai lo ai. Ole mato ai na wa. Ya male. Ya ole uso Atonio le fa si mato tua. Paunga le ai wan bang ko ai. Ya pe la wo bala au li ya Atonio. Ya elangona fo ya le vai. Ya le wo fa ngeli. Le la man fa ya fa malos. Fa malos ya wo ko vai. Ia le foi la wo malos jai. Ia wa tonu loto. Tele yo o langona io wo misia fo ia fa na nei. Wa poleal me tu la
tu malos tu ala tu inei ia ale la o pala au le ali ia Atonio ia waile ko fia sa foi maso kasi ia eu aku makuai ia le o nga o fema o ia o fe paka mo malinga mafanga ia la amato ma futa pe wa tasi ne tanga tai lango malos i le mato ainga le tau tu aina le ainga mea o fa pena sa pa pena na yele nga sa la ngona fo le vai o loto na ua wala au le ita mahalangi ia Atonio e wa te la ngon fo le wale ai le si tu malo si le sa fe ngai la tu mo ma linga mfaka ia ale pe walu ese akule ku malo si ole ku ya makwainga ia pe le nganga ngai wa kwai foi se fama kalanga akong foi o yangi se muli mai ia la abakula para ko le tali inei ia ma Atonio ia lo moli mai la va lo faanga le fionga se ia longo pale tua ia mal fanau ia o falot o lua mal fanau ia o losa fartua ia kopo malosa ia ma na foi fale poamo ia to faia tu o felua tu ton ia ai foi nei ia o fale o ai foi ni se le ia o ele fa mtsala ngalo matu ia fa mani o lo fa pena na mai o la to lo fanga ina o tu ua e Atonio na ngaluenga ai mol foi nga fa ftai ona lo bala auleli a fa pena la na ngalue pe Atonio pe o le nganga na le ngona ko le fia man fastai ia lo wala auleli ia lo fa penana fai pe la nga luenga a tata ia nei o lang ia pe se tala le lo matu oi ia le la o ma pesi Sala falava paftaila basumai le asolo tsama yo a le ulu matsuolo tsama if you fa so fama tsalanga fatsau ya tseya olo tsama etsumo ya le tsolo fa o lava esulu aku if se fie ma se so soangi if so soangi ya ngayo o ia foi
E tele fo i ona ia tā leini. Pei o le lakapi. O le kuka. O ia o le Master Chief i mako whare. Painsingia. Mar ka alonga le bebe si so o ia marok ka mapea alungei. Ai marok ki ngā o le ka polo. A alunga ka mai ka polo e ko kiki a o le siaso e whakuasa au mako whare. O ia o le alofa, o lo kumao se tama alofa. Love, caring, everything. He's the best dad ever that I ever had. Lea lava lo falung ka. Yang ia. So se mea e fai. Wa mai so a finger grace. Wa mai fea e o anga mea fai. Dad, manuia lo malanga. I'll look after mom and baby for you. And I love you. Falava, my name is Mariah, and I am the youngest daughter of my dad. Here are the memories that I had with my dearest father. He always buy me food, even in the middle of the night when he is tired. He always comes to every event on my school. He has many talents like cooking, plumber, rugby, golf, and especially golf. We love you, Dad, and we are gonna miss you, Manuela Malanga. And we are gonna sing our dad's favorite song. Wa ufitia uneileli moya ile mea o te moya I o mea iwe fo ai mai o se vai se ai o lo alofa wa e au mai se a inga o se fia fiai Yesu e wa fa fetai I fa manu yanga ua e au mai o te le mau oa o manu ia wa fiwe fa asoa Mo e ai o lau mativa o na lau samainga o mea uma o maua wa o ilo lau alofa Yesu e wa fa fesai I fa manu yanga ua e au mai ua o mau oa o manu ia wa fi e fa asoa wa e ai lau mativa ona lau samainga o mea ua o maua wa o ila lau alofa Yesu e wa fa fesai I fa manu yanga ua e au mai Yesu e wa fa fesai I fa manu yanga ua e au mai Thank you so much. I love you, Dad.
Ia la me tele whātolo whai lo tua oi whai ei. Ma lo lava leo sai. Ia nau le talo tua il tātou a inga whamolmole e mai si fol tātou maftanga ina i whasau ina le tātou teimi. Ia ma na ia pe a sauni mai a lesi vaenga i tua lesi vaenga i whawhaingofia i whamolmole te wo umi tātou fiaf. Ia whaptai e mole whaptai le tai o le sauninga. Ia ai mai se moi foi ale pa ia ma le maawe ese wa fia mai le au whanga poto mai o no le sauninga whale a inga tuangani nei. Ia o au. O au le tua fine o Atonio. Ia o te lai titi. Ia ilo uso e matua. Lo ta pena ina le ato moni mau. Ala lo tu. Se fai se tala. Mama moli le rafetai. Ile anga le leo le tuangane ia tea. O Atonio. Elo na tolu Atonio le matu whanaunga. Ao. Elonga lima hau le matu whanaunga. Atu iwa le nakapi. Atonio ta alo le prap. Ao. O loka mai tuaile. Ta longa le latapi. O hau le longa lima. Le ala lau tu atu. Whaisina whamtalanga le tuangani. O nai whinga tā. Le mama whatanga. Whaangalonga tā. O usa mo tuangani. O lo mafusa o mai apia. Au. O lo nofu tuai ale pata. O le ala le whawhetai le tuangani. Ese. Le whaangalonga tā. O le ala lava le te leo le tupe. Po le hase meo te whi mana o mia le fisosoani. E te le lama tala lo tuangani. Ai whaatino lava le meo te sauai. E muli ane. E lai titi lo mana onga. Ai te le mea whaatino ina lo tuangani ma la whana. Le ala leo lo tuangani. Nio. Ma moli atu lo wanganga whaafetai. E ta ele whatu o Berlini. Ma sa whanau ia po ase masina. Ma moli atu le whaafetai tele. Aluenga le lei sa whaatino ina mo I mātou. Le ngata I lea. So tō lua I aso tasi. Fisoso ani mai o mawhatianga te lo taim. Alai lau whawhetai le tuangani. Manuia lo malanga. Tawhi mala le li lo. Ala lo whapena o na whai e lo whainga malanga I lunga le langi. Le tātou a inga. O te tale tonu le atu la whaina tātou le atua. O te tale tonu. Ala pa o se toa. Yalo au mai le dine au wala tu la ia se si toa su tu langa ia Atonio tonu tātou a inga. Ala le. Whai ele li I mea umo mai tātou. Ahu tātou te loto whanono. Ni o mangnuia lau malanga. Whawhetai lava mo le awanoa. Ia le tuan le fia. O tu rai e pai se mole mau a o fia pote fo a ngai lua mai o papena na lo fa mai mole family service to Atonio. O se tangata ese le whaangalonga tā. Ia tia ula wahia. Ona o se
O se tangata e pei se tangata na whanau mai lo manawa. I le mamawhitanga. O se tangata whai upu mai fo ia te au. I teimi fo ia e o te mana o atua i se mea. E whapena ona winga ai tumu le alofa. O se tangata fo i po alalawa le mea su whai atu e sisi. E tali ale atama le file uwe uwa. Waru e se atu se tangata. Whamaru si au fo ia i maa ua ngā ruenga le tua. A mawai vai mai. E sauwhai mai. Rā me walwale e ua le mawhitanga. O le alua mea nai whai. Tau tala mai lawa ia o maa ua o maa tua ia te ia. O le mato a inga le se whai a wale se no potane. Tu tusa tangata uma. A whai wa se whamatalanga Atonio e tono le mato a inga. Tau tala o yo le tama o le a inga. Malana tala na usau wa le tau a inga. O le tau tala le se whai a wā. I o le fo lawa o tau tala whātama. O le tangata e se le mamao lo na loto. E sa o foi. A ia se mele fia fia ai. E sa wa fai mai. Sina wa i fo le mele wo le fia fia ia te oi. Ona fai mai le e mai fo i langona i loto loto. E estel whangalonga tā ina ua wawe naru estel nei tangata i le mato mawhitanga. Ai amu ia fo i o ia. O te wha amu ia ia te ia. O nai aru, mauti noa, reise masal salu. Whapenana mau e ia le ola e whawawau. Wawa umana tā pena lona loto, malona anganga, malona tangata. Mole mafuta i lona ari. Leila aso, le aso fio fio aso nio le se aso whano noa. Lawa pese aleluia e o ia i le langi. Maua se tala pai mai le taimi ana. Wa o ia sa worship matou. Pau te talo ta ua foi wa te i sal pon te talo. O se tala foi ma se moli mau. Le pese foi ia le a o tau nu le langi. O le a ofisa wari ai. I le ola e whawa wau. Wai lo le lei e aso nio. O ile la alu iai. O ile la whasa se wali iai. Ale wa iai. Le lo te lo la tia ap mai o ia. Ia i tātou o tātou a inga i maua le wha aore tanga. E se tangata foi e se le malo se lo na lote e moli maule li malana wha aore tanga. O na wai loa e Atonio. E le leile tua. E moni se oli. E wha Nā la tua Atonio le matou a inga le i wha aore ina. E na se le i loa na i loa Iesu e na se le itali e ina. A o se tangata ua sili o na marosi lu matou a inga le wha aore tanga. O i o se wha marosi au fo i o na uso la iti. E te toi a olo na lima. O fo i hailisi a wali i o na lima. O na rona lau nau le atua marona whina ngalo lana whi au mana na ngaluenga. Lea lau a alu a Atonio. O lana tala lava le whai. Ia o tau whi alfani. Mau al whi ngale ai. Pusia o tau le alofa. Ma tau wo e muli muli le me. Ia le tilo matua ma le toi ina. E whapenana. Tau tua la ua i whina ngaro le tua. Le ia tato maua le ola e whawawau. Lea Atonio. Te tari tonu lava i whaamanuanga le tua ia te oi. Manuia lau malanga. Whaangaro ngā tā oi le loto. Ai whawhetai le tua. Roa ia i pēr whaamaisena ma whawanga le tua. I au mātua o uso. Mo tua whawhine mo hainga. Ona le swafo Yesu. Amen. Ali me mau fai ai me ali e vi ai pe ono no na fio
Taro le anga le ali e ia mai ale toa. Ia. Te nei siringa le tangata. O le so luo arona. Ia o tuangane ia au ia Atonio. Ma tau mafutanga i ia Paloma. Getsemani. O se tuangane whaarangalo ngata. I tau mawhainga mai al mata a vale. Te awa uloa i lea lofa o Atonio ia maua. A me se tasi. E le lava tau al mata a vale. Ai whaalava i la ua o mai tua. Hau Atonio fo i ngalu. Whaile testu ai o ka a vale. O le lei atu atua. Mea le whaangalunga tā. I mato to o na i whai. E whai ang kala mahali e. Kau sua mai a. Se tangata lo to maulalo. Sa usa a fia una winga. E lo to toa. E feeling hai me le lei. E le so i lalo i me. E whai e mato ainga. E wha amalu si au. E whiri ngai mele lei. Ia, nio. Wha aftai mo mea uma. O ua matas. O tau wasa mao mai lawa i asa. Manora o fia. Ma futa ia nio. Aile i alo i lana whainga maranga i langi. Io wha aftai mo mea uma. Ka tau a inga, o se tangata e o si a inga le lei. Whai mea le lei, whai mea mawhai. Ia, na utala ngio ia manguia lo malanga. Ia maua sau no fuanga mau le langi. Whaatali mai mātou. Ia, na umon mau lea maleanganga loto mau lalo. Soafa Yesu, amen. O upo masani amuia e woti. Awa e oti olo le ali. Ai amuia fo ye fa no no. Awa e fa mafan fana ina i lato. Nei tau mate mai. Poile nei tangata fatau wa ai tu la yetu. Te ua tau mate mai le family service a Atonio. Pol me Atonio e nyo na usu. Ya. O mole silafia o lo bingo Atonio Siliato Mataumu lai titi. Le ngo ato le tangata tu atu. O le uso lai titi o Atonio. Le alo tu la e vai se mole mau popo oi. Le mama ftanga voi mal nei uso. Te whaftai lo uso leo walu o matua i lava fo i ala na fau tua mai fo i a tau. O ua stanta bitu sile on whalong ta. Toi ti tia uma mele angol lau langinga ufaya. Hile fo i alfasi o lo uso le i a tau. Malantala e fai me tau. Bo fo i mama i meanga i le aima se mea o meanga i le le. Me leo tia e misia e voile nei uso e ni mamaftanga o se tangata e loto alofa e alofa so se tasi e o aia inga o makta mai tua o fo ianga o mai e sulu mai e manga o e se mea po alava mea fai mea tau se eleni e le tu ua e ave marona loto mali ole toe upu Atonio ia sau mauli lau malanga tau ia ia maua sau no fuanga tu mau i le langi lunga fatartali me le to hotel tatu a inga le i o atu faftai lava
ua lo tu plava sunga nga saulangi mal palitua malu ole kalesia yo pa ia mo lunga lava le ya Yesu melantara le ia e paisin Mega. O avo si mo mea siliato pen alen puatang loa. Ei le mea ke maha pau e. O le kamalea, o le usu, o a we whangaua. A pangalea, ta papelo maha pau. E kangongenga ia paise muri mamua. A le o muri mamua ia. E pila ngona i le pangoa me kalu fai alvia ai momoa. Pakan maya moka. Ka kou lang. Po singa kala. O kama e loko alofa. To te nea o seo mako ai kuai. Pale alili kapa kapa. E lima vai vai. Ia ai laku nga ia. Mo whai aki ngai, mo whai aki ngai, ngā maka ngoa mo paku po ale malu, ngoa i mai a popi, al kai mea ia kou sila e, kwa le mwhai, kwa i kele o le popi wai e. Ia ngā umaloa i o ngā mea, ia lua kunga ia, e sio, kali o sio uso, o ke ngopo i kai le sami, o tio kumpa i pale o, ka ela kunga, o ke makiba, i leise me, moai tio me, suka o tau o mea whapenga. Ia, ngā, whapenga mai gai o le a whairo whale o, ke ngofo aima, ma waisi ngā au se lei. Ia, pea ka whao minganga, ia ngofia fia, ia ngā whai umalaia, e umia ngā whaipaleo, mga yan mo ngā se. Waya pangare, ai oso male, whaamai le lua kausang. Oso lomba whaamai. Hoi, ia, kusa e lua kausang. Kalba e o mai kani o le ko am, kanga o mai, kanga mai o. Ia, ko tau iai, au walei tau kupe o sau, ia o tau iai e. Tinga kupe si o kolai pakau wahusaka pangasuka msaka i ka mea umai mga mea kai lokapan. O tau, ai whaapea mai e lima e kea. Kuse mahapola pola mai lunga lima. Yo kanga voi pa mahapola ma whakalopan. Kalangoa, ia umai ponga uwal. Ui o ma te lau kale, alau kupe lua mai ai. Yo pia, kui albi yo, lea voi aso, yo whakalopa, ia, patenga koi, oi lau sa, whakalopa, ai whapea mai le lima, mo kumailonga moko, ia ka o kampawe, ku e o moko, whawheiloa i o mā moko, ia ngā whai ala ia kei, ai umai whongal makalongoa, a mai lau kupe, e lima se pulka laga i la. Woi o whape woi ka pio lai. Ia ngā whape ngā lai o ngwhai, ngō walua lei kua wai whai, wai sumo, sao. Ia, o woi. Hei, ia, wō mā wau, ka pio lai. Ai walau saungi la ko e sau ia pia. Ko mapau, ai puia ka loko, kai kalusia ka la kua wha mapola mai e lima. Ai o maka kia la kua ko whelua, ai pui ka ika le moko. Ia pole, masinga wa, kua ngā e kalbai. Ngau sau, ngā lu sau ma, sau lea, la so leire po la so ngā yo vai asko. Oso, o mapolo fola kulunga lima. Yo kanga upa mapolo fola fo e molo rin. Ia, umale fo e desti bayaso ko sa. Ko mpa mapolo fola kulunga lima. Yo fia e asko. Awa mapolo fola lunga lima.
o ke alu ma se lau mo kupu pa ka lau en ma lau pong suka ia o maloa o walu yo walau biau yo le ngolo ka mai o ale paka le ngule o le au le ke paka o laku ko lengi pa le au ia le walu ai o ia falo mai kalo fai bo ki sio ge ia ko ka taba ala ia ko ka kwa lofa ye a longo langa kwa o le lofa ia e ko taba me kia o mea umolo langa ai le mo le lofa sorry mi o malangi yo pe o ke yo le la ma ole pa konga o le auru susinga pese o le e kaua kwai ua lofa anga moia mai le kia do re mi fa so ya lofa yo tua oi au e malanga se ia musa lene folaunga Ia o lo tala tupele avanoa mo le tatou mafutanga le nea fiafi. A foi lewa tau maea ia ainga na lua ia uo mai masani. O i lava i fia mo le mau ia lewa tala le avanoa. E wha molmole le tatou au ia au sauni ma le tatou video wha molmole ia na whailoa mai la ia e tovai fo ia tatou mo le mau nea fiafi.
Paia maualunga o tāpua inga le nea fia fi. Sua lau sunga ile. Tai ar sau ninga mai se fo ile. Paia lau fai ngā luenga. Ea, le paia fo i ainga na lua. Sa mo o poto. O wō mai au mea mai. Ia ale uso ia tu lou yona suafa tau langi. Leanga ua lewa o na vala matou maftanga matoni. Na usu leanga ngapa ia Maria. O na whae ele o na ngafa. O Yesu ke riso. A o te malo aloto pai ngoi ia Yosefu. Sa fau tane ia Maria. Ia o na mauaila ia o le ingoa o le ala leo lo tula yatu. O kalapu le nei. O Maria, Yesu, a whapertania. O Mary ma Christ. Tu whaatasi leo Mary ma Christ. Mauaila ia o Maris. Ia marta malo aloto pai ngoi ia Yosefu. O St. Joseph's. Ia o le ingoa a toa la leo kalapu. Maris St. Joseph Sports Club. A matan matou maftanga ma Tony. Ile tausanga yafe. Iva se lau, iva se fulu ma le ono. Tony sa ta alo le tūlanga o le numero valu. Ia po le flanka pia fo. Ai na alu le. Ia anga fo i o leo langa ina ua suia fo i tausanga tasi afe iva sumar valu ma le iva. Ia ua mei maila i leo toni lumo le tulanga le huka. Ai le wha moe a mail matou wata le anga o toni. He's one of the prime front rower in history fo i ar kalapu nea marista ngato Yosefu. Lea lana matou sa vali mai le fiafi ne ia le vesu masunga ya murianga. Nga fai malo Dave fa maon. Ia pesta se niu. Ni me wale maua se matou ava noa ile aso atai au. Tele fai matou tele i feilua ila fo ila ingo ton. Ina ua maua fo itala ua. Wola le pisinisi ma ua alwalu fo iluma tina e fea ngai fo oia. Ia se mitanga fo ilea. O ngangana nei kalapu. Ele ngata fo ia o o talo. A o le amio. Ia e sili ona mawalunga na o le pamu. O le pamu le ale ona le ia mawhai ia whaanga solo ia. Whaanga solonga fo il tele o atina. Toni na avea masui o kalapu ta alo malisi ile au filifilia malisi. Ina ua masii malisi tausanga e lua. Hafe ma le wha. E whai masui o Samoa. I Malaysia tai to asfulu. Ia fia foi lai fai loa to tele lava matou len matsaval vali mele fia sei tui foi lunga ia. Na ia uso po se fa na len matou mai. Fai maloma, murianga ma Dave ma he niu. Sei tui foi lunga tatou le sa fai masui sei mai tai ar tatou wata na i loa ila ele. A peole su mersunga tau sa. Umala ia leo le tausanga lua fe ma le wha to e fo i mai. Tausanga lea sa kaptein el sunga ia murianga. Ia to e fo i mai la ia lea to e o to e malanga la ia o malisi e. E pui champini tausanga lua fe ma lima. E mila lea le to e malanga murianga i Britania. Aina o maton ma to e malanga maton. To e manu malo e fo i la alisi le. E tamisanga lava lea. Toni fo stangata ona winga sa tautala. Is a silent guy ri so le ngao ya tonu ai lang ngaluenga I tonu malai o ie mai tau ina ilo na anga songsonga ma le lofa fo yo nouso. Le te vai atu fo ile stasio nouso le fo winna le sa half back ya sola. Ya loto si la tu langa le we le wa prop. Na uma mai la tau sanga le lua fe ma le fitu len mato to malanga ai. Ia malanga le na o holiday ai o wai. E uma tam sanga I lunga I Kuala Lumpur to malanga I laloi kota kina palu.
na whaia ina lava ia po cancer pre i kota kina paru. Ia o loa ta whaoma holiday i Sarawak, i Sapa, ia, ni ngole ole. Winga lar whamtalanga, whastaile nei awanua. Ia, una la fwt whanua no le motsia, wawert maftanga maleuso. Wa le fo isa mai tau dia tele lava fo ina wasuiran ta longo ta polo. O ia ifo ia marisi fo uso matua fo ia le al matu kalap ia peta ian. Ia le wal au le tua ia ton. O le fo i matu tele fei loa i lava mal fal tua ton. Ia e maliel tatu ainga. Ta eo en. Ia no fa o mai la ele o me alo fal tatu kalapu le anga le fato a tau nu mai isi sui ia. A te talo o le fa manatu fo ia te tato. Ia ele umalava ia fau tua martu tua lalo au pa ia lau fai ngā luenga e mai seu au na le tua. Mo moli pere fe au. Ia e tu sau tala le lei. E winga le maliu. Mare to e tu. O lo tato o li fa ola fa astai. Ha astai o leo ua vai atu. Mori mau atu fo. Ia leo ua au na ia. A to nio male ainga. Ia ele e ala le sao grupi. Si senga fo ia. Vai atu fo i. Fia fo i sangi fia pa ia le au pa ia. Ma le ka le sia e mese foi le sunga i le whawhenga inga ma le maftanga nei. Ia tātou vi ia le atua. Tofu tātou ma le aso whapenek. And ta o tala le spalang. Paua i o certainty in life. O lono winga. Paua le ore mea tātou te mautinoa. Tātou te whioti. Ia taulao na tātou kiv le taimin nei. Tātou kiv i le atua. A fai o le tele au tupe ai tele kifi. E le isa o ngā tātou te o laimta tau soifua le nei o lang. Anga leile atua le fai ngā malanga leo soi Atoni. Anga lei foi le atua i le whare tua mara tāpua inga foi ma alo mwhanau. Tu ua foi whaapo e vanga na mawhitanga. Ia, tātou whaatua tua i le atua wai le aise si tātou te whiu e sa iri. O na o le atua lava tātou te mauai foi tātou mawhitanga, mapusanga. Ia mare file mua e mese foi mātua toni pa whapeo leo loo. So i fua mai. Ia o se tala atu lea se i vanganae e se me fia whao popo ia. Na ia uso ia na matu sa vali mai. Pe uso stato pese pe. Ia. Riai. La re fa lave por kalame na nor por kalame. Por kalame lave ia fatino ile ainga family service e whaftai lau sunga tai ia ma le mo le avanua o au mai ia ua mau ai se mātou sao foi ia tu sa mawhitanga ma le uso ia manu ia tele whai ngā blanga manu ia tele foi to lumanga o loo to e mwhenga iai foi ia pa ia le kāre sia ai mai se foi pa ia ainga anga leile atua ia man whalo lava soifua. Kua kuia I ke o muse mea pāse mea. E a mulise tabi o na pauatu leo so tu palpala fo I leo ua tasi ai a inga lua. E moli fo I ngā whaftai o ne fiafi. E le leile motu o le pāua I loa. O wau o le tuangane o le tina o astasi watu le talainga fo ia sita ia o pa ia le ainga sasu a mai sala val o te nofo I Australia ia a ua sau mau lava ia ona ole sia o fai a va pelpele le e moni ale moli mau o sio tamasi asa mai o fale alili
Wa o ia le sa ia o ia karia kupeo. O pitch falea. A kong yo ma stas malona inga. O le ala o tula i le fiafi. O le mfai na tu o le faftai. Le na maua i tau nanga le tai o saminga. O le live sia ka kawami. Le la o ke fia ai o la e maka mai si o ko rua ngisila. O ia Australia. O la lailo o la fai lo ko inga le o alu se mea. Le ala vai maua mai ia o le te mauta o le tua. Ina ua fai poipo Atonio Masters. Na usau lea malanga mai fai la fai poiponga. Na o maua tau lata ina saini lana kon kalate. Ta longa fo el lakpi mo le au Canterbury in New Zealand. A o le fai na tau nu fa moi moi. O le fia sangi o lang kong kalake i le si o afinge. O la utala ya a kong yo. O le asili atu na fa manuina lau kong kalake la sangi i askasi. Ngai lo lau kong kalake i le lakpi. Ia o ke kalikongu ma i oe ka au feeling e fiafi. Ua mongi ala ukala. I le sosia. Mai whamanguyanga. Wa maua ya kong yo maskasi. I lo la soifua ka lue ma uaunga mawale kua. Kele ka maia e kako ke whakasi ringe ia fiafi. A kako kalangoa loa i kiu ke whakama. Ia e le lai kikiri mka upulea. Kele o ngā wala. Kele fo i o ngā kiu ke whai. A o wa ai i o ngā kiu ke whakama lawa ia i kongo longa inga. E ma eu. Ma eu lava. Ma e o ke kaikong. Whakoa o wa ai le isi ka ngaka ua ola. Ma soifua. E le whalangolango i seisi. Ai ngā lue moia. Ma longa a inga. O fuari alia. Ma ko ke leo ki ngā inga. Leo ki ngā inga fo ilo ngā inga ngā mako. Kongi maa ma fisosoangi. Ai sanga lue a kongi o ia fo i aku i lunga. Ai ia ise mea i kuu a isi ongo ko lua ma siang whangau. E a vea ringe yaso o sia o onga silile ia ke au o se ka maa. E whakaungu o kako kiuke whakama inga ia whasao inga o kako a inga. Ma o kako whangau. Ia o maile wala au o le kua. A o le ola wharoro i la kou. La mo le mau kala lei e le mwhainga whawai vai. Ke le kaimi ma koki whawhasoha i ai lunga ke fongi. Ma kongi o ma skasi ai maise fo isi o ko finge. Ro kausi li ingehi le fionga ia whingau. Whasoha i kala lei e uinga ese ma ko e kalesia. Ai ma ko ki whawhasoa i inga ia ma opo pēa le loko i whale le ma ko ainga. Si o ko whinge mi siang whangau. Salo si le fia i ko kele o ka kou. Iai fo ingisi o malam lama di kala anga. Si o ki ngā. Si o ko whinge lea malang whangau. Sa ola si o langa mawalalo. Sa kele fo inga i kangia makawemu. Le ka anga si o mako ki ngā. Pei kai, ese fo i awala le kua sa ku ingaku si mako ki ngā malang whangau.
E ola ai. Ai sa wha kumu ia la kou. Le kua malongo whingalo. E le me whaing whawai ma ko kinga. Sa le si le fie ka kou, ma ngisi o ka kou. Vai se le kale sia. O muia le ngore ma lo ki o lo kinga. E la ia ilang whanga u le. E le i whai mai anga ia o kala le. Fua i e penga. Saunga mai. Ma ua se. Saunga ngan ngai fefe. Fua i lava mo le kala le mo le kua mo no fingalo. Wangei. Ai au me kongu leo kala whai koa langi. Sa ambai whamungianga. A waro lako muli pea i le ngang pa ia. A o ngaulufia o i le pangang pa ia. Ma musu mai le ngang pa ia ia ke o kou. O le mea le kou ke anga ia i maua le bangu ia. Ia whailoa. Ngā kongu lava sa iai. Le sao si o mako ki ngā e maisir ko whaingai malang whangau. Ia whamungia le kua ia la kou. Ia ola umuli mau lea ni nge fiafi. Ia anga lei le tua le tātou whātasinga. Ia whāwhtai fo i le siunga le tai sauninga. Ia mana tātou o fia. Ia au te le inofo i lalo. Mau ale mea te sauai mai Australia. Ia ale misile wa maua le avanoa o wa ai atuai le afionga ia muri anga tele. Na ngona lava le anganga mita ma le me fia fale ali fua. Ia o le tūlanga wa iai le tātou 7. Ia mea le moli atuai le whawhitai tele la o fionga muri anga tele le whaia anga tātou fitu. Ia tāpua ia lo walo whaiva e maise fo i lau au. Eo ina malolo isi taimi. Ia e malolo whatamali e mali e fua le loto. I lau tau whaatino ina o le tālonga. Ia ona ua lea la se ese le anganga o le tātou sauninga le nei fiafi. Ia au lau muri maule le nei fiafi te o le anganga whaafitai isi. Ia Atonio. Ia o lona tausinga. Maisi sio tua fine ma sio tolua. Tausinga le nei te maloa. E le mwhaio na ngalo. Tau samia le lo betua nei ma tau ina le ia. Aso sa uma. A o foi lo malanga mai nei. Le mfain fatamala i tau singa lo malanga. Me lea. Ia anga leile tua le nei aso i tatu fata singa ono suafo Yesu. Amen. Paisina moli mau titi o au o Katerina Mataumu tiliato o au o le ulu matua umatua o Atonio na soifua mai le aso se fulu o iuni le tasiiva fitu. Ia ele te lesa u whaamatalanga e whai atu. Ai oto atu ona ua alofa atu fo i tatou taimi. Ia o Atonio. Ele o se tangata fo i ana le whaapea le leikele le a onga. O akongio. O se kangaka e kumu le alofa. O akongio ngamako wa o onga oma. Ako ngio nga maka melanga o ngai vai loa primary school. Ia aluai fa solo kui faleaka. Ia ngai le kaimi. A o faka o kolia le ngase o le kinga o le mako kama. Sa fa o nga le ko ya lu ako ngio le a onga mor ko sila fia. Sa fa nganga. O nga ia sa fa mo ya yo makua. La o malesi o kuangangi. Ngongofo e fale ainga. E su e ile kupe. E kausi ai ia le mako grandma. Kai minga mai ai. Ma liun mako grandma fa pengang koi fa awau le a onga ako ngio. Ia fa awau koi le i avele. O avele nga filfilia i ako ngio le au anta 19. Sa fa pengang malanga ku ka amilo ngi usila.
Ia whapenga fo inga koe whiwhilia koe le Samoa ei. Whapenga koe ka amilo aku le akung ofiki. Ia or kalapu fo ia maalisi nga ka alo e fo ia kongio ingei. Ia so se ka alonga le kalapu le maalisi e fai i ingei. E le mawhai anga mako leo ai. Ia wa uma fo ilanga kou sila fia mako iloa. Le kapua inga al kangaka Samoa. E feo lolo merka ngaka le ka alor kapua inga ka ngaka ngei e wala awa ku kokong. Ia so se ka alonga la. O le mako kama, o ngai e kau bevesi maka ngaka i e fafole le malai. Or kapua inga or ka alonga ako ngio. Ia, o ako ngio. Wo koe ngofo mo koe mafau-fau. Wo fai ngoa inga ako ngio le fia firingei. O ako ngio o le pepe. O ako ngio o le pepe o ngolele i ku. O anga me fai, a e ngofo ma e mafau-fau iei, e makua i mamā le loko ako ngio, ngake fai ai so se mea. Ngake ngā lue anga ia, mo le lau kele, e ngake le ngā lue mo se kasi. Ngā o mafau-fau ia, wa lewang o mafau-fau. Po le ala o moli maula a fai se o kua ngange. Ia lewa o fai aku, o ako ngio, o le pepe, o ngā le pepe, soifua mai, e mamā le pepe, le so nganga sala. Lea lavo fai ngoi ngai ako ngio pepe ia whawhekai mo mea umanga e whaia mo mākou e le aisese le io o iei lau whaasoa o lou alofa e sa o fo ia o e le kele o aso ke aluaku ai ma oke ia mākou e ke whaamua le ia lau le kuspa ia lau a upenga le ngā le ke oke ia so uma ia a e kakalo foi e ke le whaape ke whaapiko lau kakalo. A e kakalo ako ngio e ke kakalo mo le lumangai o kakou a inga a koa. O ai, po ai, o e alu uma ia lau kakalo e o imo o maumanga o lafu povi. O mea umanga e whai umar kakalo ako ngio. A whaapea la e pule teo le povi. A e sau teo ia ako ngio o re kala ako ngio. O e malama o mea ngā wa umanga kakalo, ngā e whaamanguia mai le alii. Ia i mea ia le kakalo ai. A ngā e ke whai ai, o e ke le sau e kau mai. Ia, o le mea ngā tio, ia o ngā fwoi le alu a kongio. Ia, o le lesi mea, o a kongio, e lo se kangaka ngā ula pe ngā ingu pia. O mako ke ula, mako ingu pia. Ia, ala ngio oke ya mai le lo pole al me mau nga mea nga koke lo ko nga ko susungu ya o le ama le ange kala a ya o mofo mo mafau o ku wa lo mala usika leki o nga waki nga ukalinga o le oke ngia so o a ya o le ala o le oke fo ile ya cho ku le pia ile ya o nga ko anga yo le loku a ko ngio fa fe kai mo au fa kuanga le lei mo ma ko uma ia manguia la malanga e mau e ke malanga a o mako ka konga wa mako fia o ngai wala au lo makai o lo fa penga o nga e kula i mafai la nga luenga i le lalo langi le ku mau ia mau ta ngo fuanga le langi ia ai fa kali mai mo mako pe make o aku pe le ai ia ai a konga ia ka po pe lo ai te aso i luma ia ia ele leile tua taimi uma ia le au to fafonga al mul maua al tua fine matua ia ai o Atonio ai o le nei taimi ia se o mai ia le aingo la inga tamao o Atonio ia fa prehoi la inga tinao Atonio ia alo mo fanau o uso hoi mo tua fa fine e fa tatu pese a matango fiere tatu o fiafi. Ma lo lava le on sai, ma lo le pato toa. O mai silunga. Ya, Maria sumba lunga ile telela vano lunga.
ngai la oi ngai ah e peia ono tau whaafonga le tera mori mau. Tasina nei o vaenga tau e whina wai le uso ia Atonio o le meale nei o le lotu. Ia atonu ai o se toe, se mātou toe ngā luenga lea. O le mātou tau mwhere usu atu sina pese. E wha mātango fia e whuri whainga maranga le uso nei. Wah.
masili oilunga Fatali ma Yesu Mana wangelu Eleo sao filifilinga Wana oia la wailoa Ia manuia la malanga Enofoa masili oilunga Tua pea oe nio iyo winga Ua masia oe lo ainga Maluenga mea umana e aho aoina Maileta ele lo fatu whawhetai te ele langa Aluia oe nio malo Olo fatali mai le langi lo wanganga Ia manuia lang malanga Nendo foa masili oiluma Fatali mai Yesu Mana au angelu Eleo sao filifilina Mona oia la bailoa Ia manuia lang malanga Lendo foa masili oilunga Atu mama ukile po Awaria chwele seu Ilola ufanua pailai Tulinga tenga Yeru pesao lolongi na talele maleto Mawaru aina Etana etani amai Harmeni kumano eringi ai Faata si mangelo lobi inga Faata si mangelo lobi inga Talopa hulu Desa falele mole atua Rasoa Okia Manawa ole kwe mawaida Talopa hulu Desa falele mole atua Rasoa Okia Manawa kwe mawaida Famalo, efa amalo, o efa tefer Elengalo, o te umaupe Sawilalu, ia manuia la umalanga Eno foa masili oikumba Fatali ma Yesu, mana au angelu Eleo sao filifilinga, wana oia la bailoa Ia manuia la malanga, nendo foa masili oilunga Ya, manuia la fiafi, motoenga o toi la fiafi. Ia, olo tala pia manoa mo tātou mo mau ne fiafi. Ia, whaftai lau sunga taita i usau ninga mo lewa noa. Ia, olo tūra iatu lumo i nei fiafi. E fie whai si tala wupu e winga le mafutanga ma o se uso o se tamaa fu ia langa e se le alo fa uso e se le alo fa tama o mama futanga ma Atonio
O a o kitiona la tali o Paulo. Tua fino stasi lo no formato new. O tua ngano stasi lo no formato new. Mai lava ilo ulai titi. O mama ftanga mato new. E pei lava o so uso matua. O la tala li fai. E sili e kun mama ftanga mato new. Man mafang-fang o mama ftanga mato new. Ya, e sili atu nei lo niso uso mato mai fatas. Ilana fautua. E au ngani lava o ia. Fa malos ile toi umistai. Peyona ta ua e niso mod mau temi usolo. O tangata e tungu ile alfa. O mea uma ele ma fayung ma mulu wato nio ini tangata. E va ai mai lo wa watu. E ma mulu. Ele ma fainga ku ua e ko nio. O niso taimi. Ele iloha ya sutasi. O lo a mai ato nio se meo ki mana oi. O ke le fai fo ya sutasi se meo ki mga oi. O ke fai ya ko nio. E a ngua male loa ya sutasi. O temi mun muli fako ai loa e tasi. Inga uwa ai mai wa usawad balia. A o ato nio. E fau kua mai lava ilo o langa. Peo ke sipa. E fau kua mai lava. I te tono o mātou ai. Whaangarunga tā, ni mama whtanga, māteo niu. O le tangata, ia, o le matua, o le tangata peon tā ua tua fini. O ala, mea ti ngā tangata e whai a iau. E le taita ua e ato niu mea ti ngā. E whaasili e te ia le alofa. E tali tu ai tangata e sunua. Nei umina wa sa tala ne fia. Niu ba u se toa tu. Fa mal o si o tatu matu o lo fio nei. Ya manuia lo menanga niu o fa tuanga. Te ulo lo. Lo fa ngai na o fa tuanga. Ti ma ingas. Mai lava lo lai titi se yo o menei temi. Ya tali mau mai langi. O au ele tu fesiri lo walu le lang. Okay, la kusa o ai mbanga ki ai. Walo falo la fa fai. Elele tua. Taimi uma. God is good all the time. Yeah, swafa man maro Yesu Kristo. Yeah, o te whātalo whātua ele malu mat pa ia leo fia. Ua mwhai o na poto mai. Yeah, mo le aso whale ainga. O le sio anko. Yeah, Atonio. Ia o au o Teresia Siliato po marikinga foi. Ia o le uru makua o le sister makua ako ngio. Ia o ngio. O le tuangani o lo tina. Ia kero keimi. Ia pei foi ia o lo uiaka maa. Le keimi o la kiki mai e ia. Po le limo o kausanga. Kera wakara mo wai lo ke po. Ke minga la alu ko ngio ka alu ka pi ya la o ai ma le masio anko fo ya ina.
Nga foi mai la, o aku loi o ki la uru fapu, e aku la lo ke ai foi or fale. E ke ilo grandma mo lo grandpa foi mai ken makeki, wo po o aku foi mo lo uru, wo fka ngofi o ku po o lo uru, pea mala ulu. Ya, o ke ma fafaua. Por mea mea renga o fia ke makamakala kapi. O ngolo angko sa ngu merkasi foi langa la kapi. O au la, kwa ngu merkasi ala usapora sila kapi nere yai. Ya, kemi ngo kupua e ma o alui dunga kolisi mau lunga. Ya, sa ngofo ela ia la uai ngolo ia 13 ngo sa wa ngofo ngai ia kasima mangio. Ya. O lang fo kuanga me ka o langa. Ia male alu mo le o langa de kengi Samoa. Ma de kengi ia kalia le vea mali imfa o lai ronga o langa. Ia o fo kuanga mai mai esio anko ya. Ia inga ua a famangia o mo lakudunga le NUS o ka semi mika lo anko ya. O nga o se kinki mua makwa inga. Ia o ma o ferun makua. O aku dunga le NUS makwa inga. Ia ko mi kalo anko fa mai o ko le o fa ke inga mo brothers mo sister laiki. Ia o ma foi fa o mai ko le NUS ma wala nga wenga. Oka ko yaki de nga mi mika ya ko ngio. Ka mi kalo anko ya fa mai lo pe mo ka ngesa fanga. Gadunga era kiki mai ko yo kinga inga fanga oi. Ya. Que fa oka. Nge ya ka mai pe ma oi lo ako ko ya mase sai me dem fanga si pia kupe. Ya, o fanga duenga yo me mai foi lo nga duenga le ya. Fa yang pisingisi. Ya, o lo ankola. Ai se me manga o yang pisingisi wanga lai senge manga media. Oi wo pego o le si o longa nisi o le mere fa ele senge e manga wa ko ange mo mai nge langa le senge puanga me o mare manga akwai. Ya, a vida me. Kinga. Wa ka me fer ko. Ai ping kwa wa ko ngale la ele manga o approve mai nge. Ya ka kangwa fai ka ki alu foi ko pe chao le uron makosi o. Ya, fa pele ya mo mai ku le senge lo anko mo mai. Ya o me fai me ka wang pisingisi. Io ngi me mo mai si alanga kupe mo ai e fakele lang pisingisi e vini aku ki ngango kale lo anga fa mai orko officiale mo mai les furu afele mai ai orko officiale mai ele fia afele fa mai dunga e ma ku salva yo lo anko ya wa ursi o umam kanga duengan malo de nge ya e fa mai yang pisingis ya lesi aso o kai o makosefe e la ku lo ala gusto mai ki sau ki alunga duenga e me sa ka ko mammo di aku oi ola ose ko lang ka vere mo maia kinga o fia foi o kausanga fa do fiku mai hola la e makua li e foi so ko dua di o va ka ai nga ko dua di kai de olanga fa mai ya ngai le kai ya mama ai le so coffee mai so coffee pe yo ya lo fa ma o ya ki oi ma lo fa de aku wa lo fa de kwa e lo fa lo ai nga mo ki ngwa lo fa ma fa ma ya oi e de fula lo marca e de unilo ua pe via foi lo ua ya fa mai so anko ai va me ke misi o va ya misi foi va wa fa pe va lungo winga o sa vai ke de manga ska me sa vai ai fa pe ke misi va de wo ki la lungo winga pa lang ai aka so anko fa mai anga pa lang ele ngo fo ska me sa mo ele lo fa la velavi ja, quelle memories ma seu anko. Okay, oi, o masinga foi lang ale leva nga uma kungi. Nga ve o lua vai aso live mai unga winga. Ai foi mai que la que ngo foi lang falo lo le si o que lang foi nga winga. O la ko lo ngo foi. Have make malo. Ai falei ka kupe, falei ka fakag. Ma ia e lo ale matkinga. O de au ngale akua e o ngar falo lo de que ngo foi au ala nge pi o mai pe kanga oi ku per falo lo au fe aku oi anko ye lo le foi ala o de afinge o de akua lo we kanga fa finga venga i pe fa finge o de akua mai foi la aka sho anko ya o que man kuanga foi ya
Kele oka makom kanga luenga o makom mea ai. O ke kangwa vili o ke laku o ke lo mimika o lo anko foi de oka. Oka se o mimika i lo anko le angai ke le ankupe. Ko e failang for ranger. Ko e faianga pisingisi mang fredeinga. Ke laku ala fa makala o mako ofisa o mako e fail mako fredeinga. Fai mako pisingisi. Ia oka mai mea ai makom kanga luenga ia i. O kanga vili mai fai se oka o fe aku. E se mea lofo pe mo se pau e fa mai kinga. Se o kupe mkanga ruwenga deng kupe o ela la inga e vanga e fa se pau mea nga denga ngau pisingis. E de fa ia fa a inga mea kako. E ai fa mai kia ia ngo kanga fa ia ese e vaku so mea lofo o e vaku ro mea ai fua. Ai o mai ilo ans e fa mai ans dei ma se kalang fa mai ako ngiu. Alu sa o mea ai. Alu sa o kupe la sa mga ia mea ai la mga o mai ai. Ia e fa pe nganga winga. Ia ai eu foi anga o fenga luenga. Ele ke ku ua se mea pe mala ko e fainga mea e kangwa mai o kupe. E kang foi nga mai o kupe kia. Ia wo ia le foi walo se anko. Ia ai ronga ese se anko e faia ma ko asfanga. Le ke misi ma ko asfanga. Asfanga wa o mo siblings like. E lo le ako ngio aso ma ko asfanga ai lo fe ako ngio fa pepa u se asorva yaso. Mau ki ngoa le faia o makwas vanga uma ku uma le sa faia ia pe o lo ka da sa ke di vile ku do kinga o le vala ulia mai foi marco ko wasfanga o le fi ai ke ro fingi ia kinga langa le faia makwas vanga ai ko episin mako ai nga ko fai me fa ka me ke mbreskurim e fa ka le o ko la ko nge ma fai me vala ulia ko makwas vanga ia ngio ia ngawai wanga ia le ai mau wasko lo nis e dei mo fespe e alo fala ku mai lunga se sign vai ngale ka fai me se sign lunga se kamba bea or kamba like ku se de mai ai so walu pu e vai lua ia mangia lo malanga ia o que de masa salo maulo ngo found to mau langi ma o que lo foi mau tson o a winga mo ko etsama inga ia fai mas ka ko fare que le lunga o ma fai ka ko pitch fale ia mako aku ia ngau already mai mako ia mako fanga nga ngau e mga esangia manuelo malanga ala fakela ko mo oi sai lava mo lava no Ya, mana ia pe a tu fata sila ia au a sta longa pache vi ia le tu nei tu la le fiaf. Ya upua ta tu tunu ele mo tu le pa wo loa lau sunga le tai o sauninga mai sel pa ia lau fanga luenga. Pa ia o ainga na lua mai se sa mo poto na tu le to yo sama tu fam talanga ia pa ia mo sa mo fanga. Ya, atu o mai pa ia le tuai malu oli ia le so. Nei tau mate po o ai ia le au so nei ua fa penana soli tuina lo uto malu. O le kalapu le a tapolo le na fai ele mori maua se tasi o fine. E ta alo ai ia le se Mataumu sole ia Atonio o le kalapu nei e whaingoina o le akape o le kalapu nei na whapenana whatuina e se Mataumu tamata i tai sunga le apostolo ia Vileamo mafoi mai manatu o lo o mai mo whaafonga mai o ia i New Zealand e iai ia mafuanga na whatuina ia le apostolo le kalapu nei i tutonu o le ekalesia a tau sirsila mai nei o lo iai ia sunga i whaafengainga o lo iai ia le visengo to ina le visengo ti akono ia male au talavou o le purpose la o le kalapu nei ina ia mawhai ona tau mawhai e tu whaatasia ia whanau o le ekalesia whaatasi mo na taitai so o se me o iai a o lunga po lunga le malai po whelava ia tangia pēr le tau mawhai e develop ia na ia mātou walo mawhanau talavou ina ia tupu ai lātou. Ia lātou lo foi ona whaatino
ia I tu ai ngā whaapotopotonga whaapenei, e tau whaatupo I le lofa ma le mawhanawhana o mawhtanga. O le kalapu nei wa umana whaatatia ona ta iala, mai iei le moto ona whaatuina le sunga le apostolo, e whaapea, love God, love your wife, defend your club. O le moto la le wa umana whaatatia, e te alofa mua I le atua, alofa whaamaoni I lauta o lua, ia e pui leila o kalapu le akapi. Te masalo la, o le kalapu nei, e sili ma le tolu se fulu mona tupu ona sui. E o nisi o la tolu o whaimalanga, I fafo nisi o tua noa. Ia o le whaata maa o le sunga le apostolo ia Williamu. Mātou tere o mafuta fo I ma le sunga le prestene, le sunga le whawhenga ia na naifal niko. Ia o nolo o whaata o tolia ngasi o le tino. Ia lea ua o au niro sui prestene, ia masunga I whaafenga inga o lo whaape na o na mātou mafuta. Ia lea la atau mwhai atu sa mātou tala I le afiafe nei. E tau lei loa ia le ingoa Atonio tono kalapu. So steimia mau tau lungal malai. Mau tau lofo e mai tau mātou e le au kalapu tāpolo. O mātou, o le purpose na whai, e le whai fonga le whaapea ia o nisi I fafo e represent ia sa moa I ta alonga whaavao le mālo. O le kalapu nei na whaia ina ia maua le mele o le whirisipi. O le matu kalapu la, o le kalapu pito sili nei na pisa o I lungal malai. A wafo ia alu ua whaale tonu lau tā. Ia a matalolo na e whaapilia le sivaenga ia mwhaapenane toto e. O Atonio la, e iei au na suafa I whaingo, e tau le iloa la le suafa Atonio wa Atonio ia le toi ina o le kāresia. A o na suafa nei, e mātou te whaingo ina ia tui. O tui, ia o lesio nei ngoa whaaperetania, o James. Ia o te lole whato ailongi e asutasi ia suafa sionali. O James la, o le ingo lesi bro mai o Australia, sa sau le samo open, sa tai le samo open. Ai keli e la ia sunga ia Atonio. Wa umala le samo open wa toi fai malanga ia bro ia o le golf. Ia ai latu loa ia Atonio. Pe o matu vai atu. E o wasui le fai ngau langa sa sau. E o le tu ona vai wasui uma wa fata itai um. Le langa fai ngoa I le kalapu. Ia James ia uma kwa ola le ngole. Ma o sama ko va ia. O se tasi nei o sui o le akape, matua I vave ana le leile tā. O moko I le leile o le tā. Ia ma o ia o le memba whaavae o le kalapu nei, a le akape. O se uso e pei o na, ia ele toi tau whailo le mea. Sa o moni ma wha maoni, ia moni mau. Ia o se uso e se le alofa. E wha alia I lungo le malai. E o se tangata fu ele tau tala mana ia le moni mau o le sunga le kalapu malis. Ia, ele stanga te tau tala. E uia ina mātou o mai le kale siatas. Ia, ai, o stanga te fo I hanga mali o nisi taimi e mana tua I leuso nei. O lana telefoni. O man tua fo I Atonio e whailana sefe ke puaa, e whailana whale piliati, e whailona whale o loa, e whailona whale ainga, e whailona beach whale. Tasi le mafau, e raninga a tōna I pisini se tele. A matou o mela matou mai tauina. Ia mau talo lofa I stangata au ma Atonio, wafo I, leile na au. Le I umingal, ka kangir ke fonga, wago si ilunga, wha atafa I lalo la au si ilunga kalangoa. Ia o kaimi ua kalangoa le o taimi, o whalo, o ke ngia le mela ua whai. Ai matou te tali tonu, o nisi o le au whai ngaluenga. O lea ua wha ape nao na vili atu. So o mene I le wha ngalonga tai, ia le uso nei, a o se uso e alofa I le atua. Mai mātou te mōli mauina, he's a man of God. O ia o le atali o le atua. Ia mātou te langona le whanau no ina ua mau atu tala, ia ua whape nao na wala auina le atua. Ia, mātou te leo pole nao na I langona whanau no le maftanga, ai iei le mātou tali tonunga, se laupa sene le mātou tali tonunga, ua whape nao na whaatasi le ia Atonio, ia malona matai. O le whai atu sin tama I tala I le mātou field o Atonio te tono le fia ni a Mareko. Fitu maftanga te tono le fia na Mareko. Ia o la ulawa ai whaale taitai. O se maise atme mo aso o Father's Day.
E le tai na misil tanga tane ya onga ai te matama. Mai masalo afa pe mauni tai mi tau te sila I lungo videos ma ataule o asauta mai tau sanga te tas. O se tangata I ese ele makwa e wha mau popo I olo na mafau. Mai tele na ma ole ato inga to finga e tu ina tu e pe fome Atonio. O ye le kai anga wha vai vai. Misia o ia. Ne moni au misia nei au na ne atua. Isi o matu maftanga. Ia mai vefo nei taimi fa ia umasui o sunga le apostolo ia Williamu ma foi ma le feltu ia la vina me se fo sunga ia na nai sunga fa fengainga to ina ma ti akono ma kalapu a tole a kape ia ma to te fa pe atu ia fa aftai tele mole au nei astasi ia fa aftai foi ia o tal tonu wa o nei pe o mafu angana na fa atu wai ia le moto nei love God love your wife ma tu tel tonu e tai metel I fie ya Atonio pe a uminalu tanga polo ya wala ta longa ta yono I tula ta I fitu tula o ya ai manatu ya sa mawale lofa o le tu ma ole na fia fini ma tu te fa pe atu ma tu te fia langi ina se pes ya ma tu te fia ta wa tu wale ma tanga o fio le langi le ua fa pe na ona malanga tu yai ya Atonio ne ise me pa u fa mole sungai afengai ise me upa uatu ya ya There are moments in my life when it's hard to carry on. When I think about a brother and a loved ones that are gone, friends and close relations somewhere on the other side, they are passing to forever. But the love has never died. Sometimes the tidal world starts bringing my heart down. Gotta bear the cross if you wonder where the ground. I often get impatient as Father dragging on. I waited through the darkness, now I'm ready for the dawn. Ready for the dawn. I wanna see heaven.
tato alana ina le manumalo. One, two, three. God be the glory forever and ever. Amen. Ia olo mo pela vanoa a le teminei ia le ala tula i mal tato o fai pese ma nei foi le usu se pese nei fiafi e to vai foi tato ai tema lo tanga i foi ata lo watu i lunga nei ia pe ana fai atu o le sunga ia to niu ia o lona aingal nei te la io ata o mato maftanga ia le um fai na fa ala tu i lunga nei fiafi ale ala tu atu le vanoa le fai pese ia e usu ma tato pese nei fiafi mo foi la vanoa a fai wo levana e fa pena na la ngona foi wa ia mana ia tulai mai si lunga o au fai fa malastino ia o mal pesele ia to so tulai ia manista to mol mau ne fiaf Jesus I shall see when I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and lead me through the promised land. What a day, glorious day that will be. Oh, what a day that will be, when my Jesus I shall see, when I look upon his face, the one who saves me by his grace, when he takes me by the hands and lead me through the promised land. What a day, glorious day that will be.
What a happy golden soul. What a day, glorious day there will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saves me by his grace. When he takes me by the hands and lead me through the promised land. What a day, glorious day that will be. There's a coming day. No more heartache shall come. No Jesus mine, and no more tears to dim the eye. And forever I will be what a day, glorious day there will be. What a day there will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hands and lead me through the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrow there, no more burdens to bear, no more sickness, no pain, no more parting over there. And forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. Oh, what a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saves me by his grace. When he takes me by the hands and lead me through the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Ia, hele tai tai le fiafi, amen. Whatalo fale silesi fa ia, o le lava maua le avanoa, o awal mole tātou maftanga, ia. O te fia whapai fo le tātou maftanga le neia fiafi ne te ua ia se whamoe moe mo tai au. Ia, o tai au whamoe mole mo le sila fia. Ia, e whatapula a tātou mo le mau. Ia, e whatapula a mo le mau tai au i le tātou sauninga mulmuli. Ia, o le sauninga le nei. Te tala tuale avanoa. Ai mawaso afia mawaso avanoa tai au. Ia o le whamatalanga le wau mai. Tasial mo le mau le ainga o Atonio. Tasil mo le mau le ainga o stas. Ma le mo le mau au tu ia stas. Ia ma le mo le mau lola le kalesia. Ia o le avanoa le tu atu ele nea fiafi. Pe a whaia te fia mo le mau.
e te ue whataltali tei, le o tei e whaisi whatapula o tātou teimi tei whamolmole. A lea fiafi, ia, lea lawa e maua lea wanoa. Ya, mai so pati fa mo lunga ni ngale tua. Ia mana tuo o le maluma pa ia nefias. E ko o isfam karanga. Ke iwa le nga whakauli mai ngai seleo. Ia nga vele malape o le fia. Ai o le ala lo tūlai. Ia ele ako o koan manos. Au ka fia saua se o mori mau. Ili ngai ka ngaka. Kere masangi ai. Kere masangi sunga ya Atonio. E mau ke lok whakas. Ko i ngana pe e mafua si whamakala. Ongo kongore e kalesi. Mai mai whale mai whaka ka langa o le kalesi e kai. Ele ele misi o kele mfak pe o kalo e mansangi a foi le kau ku loku ma lo lang vole kalesi e fesko kel ele lo ele siles ai fe kau yela mea ma lo so ia pa wanga ai wo fia morima mai er kai min kala ile kalesi ele ma ko kai mo walu le loku o ke e se sa fa no pipi ka karu ka wa o fa pe a ka kala ala yen mela mongo la kanga aso sa uma se aso sa la ke alu ke le fa mele fa ka lo forga ka lo lima ala ye fu mela ku lo lima se lau ka la aso sa ale fe ka wi fo ile usole ke au con lo ya de mol ma fu far ku ale o sion alo la kiki yo far ku ai kamo ku ka va le wo ku o ke me poloka le mai fa ya o mai ole me alofa le lawo kula ye o kasi alofa le kanga ai pengo fe ke le lo ke le masangi o fe kawi lo ma ngai uso na pela sia ka ikamolima ele masalo salo le ya yo le uso le lang o le lang yo le ku alofa fa mai le ku a ele alofa e ke le lo le kua langa o le kua o le alofa lava ia me foi le fifa malo circa ko mafukanga ngefias i mori mau ma mele le wo fai ngeus ke lo se la unga le mogako a wa ko fuka ko ma le asofa pe fa merkala kuspa ia tu se fai la unga ta ope iva fai posfu wa me o ma ka ke lo ka unga fai mangu o le ola, fai mangu o maua le malosi, fai o mangu o yele poko, o yele mafaufau. Aisea, fa merkala arkuspai, langa le ise poko, le ise iloa, le ise mafaufau. I le kunga maule kau savali ai. So se si alau ka kongi ngefia. Ele o savali ia pia pe savali, New Zealand pe savali savali. O le kau savali umar kunga mau. Ia, ele lope, koifia, ya ula wa ngo fa pe ko kasi sa ula kunga ma ya le ko ma mau mai ku awal me mong ya o ke le o kalikong o ke le kalikong o le aso le ka u ya le uso i kunga ma le ya so ma fa pe o le aso le o sa valinga ale sunga to ina kunga ma nang sa vai longa malos sa vai longa la lofa longa ngale yo me lo que lo que le foi a ngefia le anga maliula salo esa yesu e ko fa kula
Laku male kar singi o la salo. Valo aku iai. Se anga e ingeiere oki o kuanga. Yesu anga e ingeiere oki o kuanga. Ma Yesu e koe kūro kuanga. Ai whai mai. Ia o loa koe kua koe kūro lai whawawam. Ai whai mai Yesu. O au ngei o le koe kūma le ola. O se wha kua mea kia. E uia inga oki. Alai hoki. E uia ang kako iai le fiafinga i kako whama vai i le kingo whare kingo. Alawa ilu ngari kingo whale nganga. Ele o, ele se whangongo, ele o maliu, ele oki. O lai ola, ma Yesu, o se kua. Sa pe oki. Alai ola. Anga o le langi wha mai ele o iei kingo ia. Ele o ngi kingo whare kingo mangi koko i le langi. E se ha kingo lala. E se kingo whale langi. E whawhenga ko wola, se longa kaukalia Yesu, e a vea maali ima whaola, o ia ole ala, o ia ole upumoni, o ia ole ola, vi ia Yesu, amen. Amele ave sau patinga le mo le tu le fiafil nei. Praise the Lord. Hallelujah. Woo. Ja. Vi ele tu le nei fiafi. Faftai le sungol te tail so ninga mo le avanoa. Ne avanoa ja. O se avanoa wha auio. Ia, se avanoa fo ele tu au maua. Salole, paua neo le avanoa. Ia lean moto le paua i loa. Olo ingoa o whafuwina. Tele fo ina i loa o ina. Tele fo ina i loa fou. Tele i o ingoa. Ia o le fiafil nei. Ia o te fia mboni mau wats fo ili. Ma o fo i maftanga ma le uso. Mea fo ina whapena ona a mata ma ilma maftanga ma le uso. Ia le sunga to ina, ia pol sunga ia Atonio. E tele fo isu wafo lo uso. Atonio o ato ia markalapo malis. Peia na lausi la fia io. O angingi ale ngole ka fala au ai sunga fo ia pala ia tawasa fa mauni ia mai matou sa fa pena ona matou ta alu fatas o le ngole e vala au ai ia fa ftai le tua o fa ola ina le sunga to ina ia wa pe atu ale ngole o angingi ia le sunga to ina ia Atonio ia o le ua o Atonio pefo na mole maule le nisle o Atonio Maltina ia sama ola fatasi mai fo inai au soi fo le lom tu maltoina mate fale moe e langa le se feltaiao i le fa le vaveao e usu ale lo matua maltoina ai fa lo le mamoe malenga no ta ingal toina mateo matikolenji ole no ta ingale ale tamao tua afo e ole sunga le toina ia vea ma ua matamata alo ia vea ma ua mintangata e lo bilo lakpi ia pefo inansa no atu le sunga Yasu ili kalapo malis o ma ua Matonio o ma ua tak tala itia ia kalapo
taimi au matu ta alo. Masalo le tausanga e tasiva i vavalu. Tausanga muli a le ana whapena le mata alonga muli a ngā male sunga to ina. Iso uso e Atonio. Ia male sunga fo ia pala. Paini ma. O ta alonga fo le sunga fo ia tawasa. Ia to manu e le tunu. Ai mate filo ia male sunga le a. Malo uso le. Ia o tausanga le tasiva valu. O le tausanga le ana whapena na. O tu ua lo Samoa. Ia ua nga ia tulua mulu mana. Ia tunu i mau. Ia i nasa whapena ona. O le mata alonga muli a nasa whapena ona. Ma le tue ta alo ai. Ai o telefo yo aule mati masa ni na mao ai ma le uso. Sa mao i New Zealand. Mao mai ma tui fiti. O fiti foi la. Sa ye me mata uti a sa whapena no usau wha matala i matu mafutanga ta mai matu siusenga. Au ye le potu i oi fiti. Matu oi fiti. Mate potu la Malaysia li inga e sau mai whaitu leo no whari. O si tamalia. Fatua alua le se au la kapi. Ia, wa umalo a mani ele fiafi. Umalo na uta ele. Ai matau le foi kongo poko le hotel. O pepa vai vevela. Mal malulu. Umalo na uta ele o sau lola ia. Ki lo le pepa le hot. O sau le fafu. O fayako lo ile li ile. Halo e koe ka ele. O fiki halo e ka ele. Levanga umanga kuiro ofu whakarikari kai me whai mako tina le fiafire. Leva ia ngalo lau kama ke o sau lau kama. Mai soli. Ke roeli ina. Kea, mai le ki o uri ka fiki o makua vela o pei paso le fiki so. O tau maua mai. O le kaua le ali. Ai o pei pa fiki vela ele loa. O kango papa lava le hot water. Il peipa vevela le. Alau ka ele skama male leva alonga winga. Esa ele avangi foia ele ma mal ka ele. O sa lo fa koloi ya kong yo sodi. Afa me kong yo sodi. O mo ka o vali lo fa me vali ali. Fa ku ia piwanga nga. Ya ola uya kal fa ku sio kam fale aka ele. Sio kam fale aka e so se me alu ai ale ise me fa penga ka ulia nga fale aka ele le ko ele. Ia bisa pace vi ele tu le fiafi nei. Haleluya. O Atonio, le mama futanga. O si tangata e ma wa e fo ilo na lofa ia tia. Taimia o whainga luenga i eki grade. A wala unga luenga le sa o whainga luenga i na wa uma ua onga. Taimia le mativa. Taimio le lese ta avali. O te manavala le sful tasi yaso mai la songo fu la stona. Ai o te lifi mai la le pasi foi le mai mo moli ia ma lo le ale hotel le oi I faliolo. O te lifi mai ai. A o se uso. E sa vali atu I du mal mele TMC vaidua. Mal ma fa un pau pulu. E whakarikali e koe iau ke maanga. O ke oso lalo le pasi. Ia o koe kiki ia o ngā lau kama. Whai maido ma lau kama. Ia kui aku e. Kui aku e ngale whakoa. Ia umal maa whangpupulu. Ma ke sawa vali mai a ngā iuka I mero. E ai mea maa ue mai le vai rokai. Se yo o I le whale. E ma ke o mai le whale. Ai oke aku lomu kua. Tori. Ma kua lewa ke le fo ili inga, koe kiki e maa ngawa mai li ka alkoholu ali. Ai le lor ko ina. Ia sa whape ngāng, whaising maka mai e wanga maleusu. E pio I. O le loto Atonio ia tia, e le ma whai ono tu ua la fo ina. Siwa ngāwo maa ngawa mai, whakua maa mai make mo moe. Maki mo moe foi alunga le moenga e kasi. E kasi foi alma ia afu mo lo uso. Au foi ia sa mau ye.
e ia kai mi e maki mo moya malo uso le lungal ma moenga kasi. Ma oi Australia maki mo moe fo ia le moenga kasi. Ma oi ngi usila maki mo moe fo ia le moenga kasi. Ma oi fiti e fa penala. O le mea maali e fai mai le matou au sole. O lua e se ungali. O fai sole le ai. Finga tāte do ma o le auso. O ma ua make masanga. Ia e kikiro mai. Ia o Atonio. E maurunga. Ia a oa ue pupu. O winga ia le ma ua maftanga male. Masio uso. E fa angalunga tāteli. Na watu le malanga ala au le kalapu malisi ni usila. Sa mai fo mal matou ainga asin malanga. Ia na umala ia fa mautu watu ia le ia Atonio ia maua mal matou ainga. E watu la Atonio ia o lai wa te lele manava siu tolua. Ingwa le mafangu maso uso makalkalngua ile olanga ile kemi feola ka pi ia kemi ngawa pe ngo fa ku kemi ngang kau se vai le iva val ai ole se fulu luas fulu ngau kau sanga o inganga makan ngoi malo uso fa mai lo uso wai loa se kama po se kenge ia lau le lua pepe o fa ku lo uso akama e fa ai ngoia oi ai a kenge ole a su e rengo pita ya newa wo ola matu ainga ole tama o i fa ai ngoia lo watali ia Atonio o lea na fa ai ngoia lo watali ia Atonio o se mitanga la ia tia sa tau fai mai tanga tai fai ngoe lo tama pe fai ngoe tama lo tolua ai no fai atu le ai o lo uso le e fai ngoe ai lo atari tai mili nei o le fia ia se uso pe o fai atu sole o lau kama le e ai le aonga e ai le kapi e ai le ka alonga ese male mimita o Atonio ilonga nephew e ingoa ia Atonio ina wo fai atu ia Atonio ke lo e Atonio o se wakali o fa manguia le tua he's got a scholarship I Otako e ke lo e ngama lingi no I makaongio ingo o fai aku e o scholarship ia le di ile ingo ia ngai sa uma mafusi e mai kia fai mai lang kale kia vi ia le o ingango lo ngai le loko ngio le anga o le ma uakala makan ngonga masi uso le anga fo e le wei lo a ko ngio lo loko nga fai ngoa ia ile o kali ile ia ngai vi ia le o isi mea ngai okay, kango au mai ai. Ile mama fukanga. Me make fikufa ai. Ile ngalo, e lofa ia kia o e lofa lo ko lua, e lofa lo fanga. Inga ko foi mai ngiu sila. O se me alofa piko sili le aonga. Mo wa umolo ahinga. Walu se uso. O langa me alofa lea. Au mai au kongol fa aluka. Kai mingo koe foi mai ai Samoa. Ele imisi lo uso. Aso uma. Kala ngoa mai le lei o le atua. Kala ngoa mai le wha maongi o le atua. Kala ngoa mai le lofa tu no o le atua. Kala ngoa mai le muti vale o le lofa o le atua. Koe wha mangaku mai le uso. Ke le mea ngā mawhaia. Ke le mea ngā maoa I ka kaunga whango e le maola.
A oi kua le laulangi. Ke le mele anga ngawhai. E le se mea le kango fia le olanga. Saka kaunga whango ai. Au ke whawhekai. He le whaola kanga o whapenga ngonga au mai ai e kia. O leo walu lo uso. A leo manguia lo ahinga. Leo manguia lo ahinga. O mafuka mai kongo le mafuka ngai. Le uso e make ngalulu e whakasi. O a whaingi mea ngaki manga o mia e maua ia kia. E le mawhai ngo uku ua. Ai ai fwese mea o ke manga o ai o ia ke ia. E le mawhai fo i o ngonku ua. O ngal ma ua mafukanga. E le o se mafukanga whapenga hafa kua osi anga ngafi. Mai au kala vou. Mai au lea onga. O kala vou. O whaile ko o lua. Kei mingi. Au mai au whaolukanga. O vaere so sia. O manguia o whapenga nga. Nga va ai eisi o uso. E manga o ngau fo inga ia i o maua fo. Ale o maua whafkai lo uso ngio. E lo alofa mongi ia ki a umolo ahinga. Ko mai lei kua pisingisi. E lei se mea makele i kalkala ngoa i makele i fau. La ko ngio le si aso lai ka upiriki. Fai mai ngio e ki au. Soli, fe mea mai au mea ia. Fa io ngai mea fo le fau. Kuse a maka ia ki au. Ngai ua ngalu ngio faila kalang piriki o i kuai. Fale ariri. E a maka ku i makalkan ngoa. Ai whahai ue ngio. Halu les keimi. Fa mai lau kama e kia. O lak fot kama ia ngio lau fai lau fish and chips. Fa mai ngio kia usole da man ngā mea o fak. Okay. Fa mai ia. Saula uso fai lang fai fish and chips. Ai nga whangau mai oi makalkan ngonga ma fai. Pidiki fai aku i rumoro fale. Ai fai aku ngio oi. Fale ariri. Fai fish and chips alo fish and chips. Alo sau fai lang fale inga. Vali la ufolo lang mumu. Sau fo se uso vali lang ufolo lang mumu. Laku ako ngio la vali la upalunga pa mumu. Ke sauru alu ako ngio vali lang a keiji lumal pa mumu. O ingai ke lo ai. O se ngaka e kukusa o ma loko, kukusa ma kamu fai. Ma kamu fai. Au koe ki lai kuale, au koe mamu fau ai. Nga ma a maka mai ma se uso ngei. Idele ai o se mea. We start from nothing. E se mea nga ma a maka mai ai nga ma sa vavali. Uma mai koringa la kapi. Maki sa vali mai malis. Lele la va ki nga inga o kolegi. Ai ki kilo poise se afe mai e make lifi mai ai. Il maha uanga ngau ka inga uso. One day e ele asu. E ele asu e kaka vali. E ele asu. Kei mingi. Ua whailang ka vali. Whafkai reri, ua whailang ka vali, ua whailang ka vali. Whailang pisingisi, ua whailang pisingisi. Wha maongi o le tua. Wha maongi o le tua. Ai, wha sirisiri ai. Le wha o la kanga o langa mea lofa le anga au mai e kia. Le po laso tōna. O fo ia tu in mele il whanua le uso. O fiu e wha mohe o maka. Kahar kōlu lwa veao. E pei o ke ka oko lo moenga. E pei o le kalangoa mai lo uso e kia. Koe wha mangaku uma mai mea nga mawhea wa iai.
o makala mali o koe sau ai fafol au wala o koe sa vali vali o kirikiro le mea luaku e lonka avale e ku ai i lu molo ufale e ku ai e laku moe ai o whapea e se ange poia kia ai o uma faufaunga e le mawhai o ngā ngalo ia kia uso ke le mea le ke whaukua mai kia o le vaenga foi o le ua foi o langa mai ai ke le mea ke le mea wha le lei ai wa vea e pei o se mea whapenga o ngā ke pakaula i ai pia o le akua o lo whapenga wa e au maia i o kamo whaiu ki o lai o le akua i o le atua alofa o le atua e muti vale lava lona alofa i tātou ngeo la uso ia manguia lau malanga i le swafa Yesu amen. Ave se pati vi ele tua. Awar fango ngwa. Awar fango ngwa. Ke fia. Sa mo wa so on ka yau. Ma se onga sami vo ye. Ile mfai onga so onga sainga se kaukai. Wa umang whakaokong pa ia mong man. Mai ele koe kapura a inga lai se peu ku vai kofo ia se kangaka ko kasi. I papale nga e o kupu ma kamari ai mai se fala le se o falu polu. O ke whakulou aku le pa ia mai malu de sao mai sao ye ai nga lua o nga o alo mafanga u le ai kongo ai nga o ki fa kulo wa ku ko po ia mo ko mal sa mo fa nga ngua ka ki ko sala a lo ka nga kambala upu I kongo o lo ainga. Ele ai se whaiawa. Kulau o le upo e kōro ka. Ele ai se ngofukangi. O lau whangau. O le ngei rei kū. E a lainga o kalangoa whapea I lau whangau. Inga ia auange I mui e lesi. Baku au kopa ia. Lesi ka maloa. Auange mui e lesi finge. O loo wanganga lea. Mai de am kanga o ola mai le rolangi ngei kulo o le upu e kolo o kanga. Sa o ai ile kaika inga lea lo ka maa. Malo ki ngā. I ko kongo lo a inga. E le ai se ngofukange, le ai se whaiawa. Se mau polo, kulo. O le alama ngisi kangaka e o kulo ai. Ka umala ko o la ufanga, o fanga o makua. Le foi la o ola mai ai. Fa pe foi lo nganga. Inga ia fa faingo fienga. Nga sua kai upu o le mako ainga.
E le ai foi se mea o ke nganga. E le ai foi se mea lau ke nganga ia kia. Peila o wa maua kongu la vai. E ngiolo lo nganga. O le kaimi e o mai ai vai vainga i lo mafofau. O lea inga ke au mai al faukuanga ia kia. Ioi. O lea. E au mai foi ia kia. E ofingo fie i lo loko. Upua aliei akali ia kia kulou. Kulou pa io a inga. Malua. E ofingo fie i lo ngaka ia faukuanga. Mai maali e fai o ngā winga i kongoro a inga. O le kaimi lava e vai ei a kongio i a kia u. Pei e pōlinga mai e iaise me mawhai loko. O le kaimi lea e lako ai a kongio i a kia u. Pai mai, kao. Kao e vai se me ke fifi ai ma. Ia, o maa o lea, o ngā e fōi e au mai e langa faukuanga e kia. Io e whape ngā uinga o kakani. Mai de uloura whangau, pakingo i lo kangaka. Le e whafonga mai. O ke le selu kangaka lea. Langa o kangaka lea. Wanga i loa leilo o lo nganga, lo loko. O mea ke loko iai, e pusa o ma loko ma kongio. E alofa. Kaimi umalama e o kuai a kongio i lo fali. E lem whainga sa walivali ako. E laku ma skau mawhakanga. Lo pa ia o pao fia nge fiafi ma o ngā le tua lo whakasi mai. E whape ngā wingo o a kongio. E loko alofa mai o ke loa o ngā winga i kongoro ai. E whafonga mai pa ia o le ainga o a kongio. Lea foi e o kaukala i luma o le sirfanga sisirese. Lea e lem whainga lilo se mei i luma. Pau fo leo le kangaka. Ua i ualanga lang kaukua. O whaipea. Whaipea i a kia uma. Mariki ngā rea. Lea ngā. O lesi kaimi o ke loa aile le alofa o kangaka lea. O kaime o asa. E le mo whainga ngā o aku a kongio. Ai le au maia se me kau sami al whiwhiau. E o ai le kaimi ngā o ai ai mawhikianga. O ui ai. O a kongio. O le mea la lea. E au ngā lau kala lea. Lea ua whai mo kupulanga whai ai. Mo meo le o langa o kangaka. E kasi le loko. E alofa mongi. E alofa mongi i le kourua. Alofa i le makua. O le kourua. Alofa i lunga ainga. O ngā kua whawhinge. O ngā uso. E whapenga. O ngā alofa i ai. E o fo i a mako. Pea o ngā moni mause kasi o akari. E o longa uso makua. A kongio. O le rirea. Ea. Skaimi kou loa langa ngā luenga ngai whai ngā luenga. O ngō lea. O lea lofa o a kongio. Sālango lango fo i a kongio. Pil kau mwhainga o langa aunga. Ioi. Sa so swangi ai.
Ma ave e fo kuanga ia lea fo inga ko fa fonga o langa mo maunga o longa uso mo kua e le ka ua se kanga ka i ko kongolo wai o se mau paulo po se finge kulo o le upu le ko e ka ula ko o la ufanga onga o lo uanganga nga e alofa kele le la wa o maua le uso lea po la kali lea le nganga ia kia ia o la umoli mau lea i ngei a fiafi ngei i umi se whamakalanga ia on kou le fifiere i ko inga ai ia alofa kele lea kua ia whamungia i pa ia ma le malu o kako mafukanga ngei a fiafi a kongio ia saungi lau malanga walanga le singa o lui maka o lao o lo ke loa le lei le mela o iai lai ke whalongo mai lai ke whalongo mai le langi o lo kingo lea lai ke maka mai ai ngā lo kingo o mako upu makala ia kupu maola i kongo mako o kangaka mangu o lo mako maua le malosi ma le ola au ngā i le kua le o lua whaapsanga ia soifua ia manguia la malanga a kongio whaapikai mo le amangoa Yeah, God is good all the time. Yeah, manato lewa o sa sai kumu pa ia malu o wale so pa ia fale atunu pa ia fale malo e matua le tu o wale o fainga luenga pa ia le tua ai fa malu luak ka kongo o lewa ka kua penga lo mako ka mai awa mai a se sio mol mawale a kala putalo al malis alo tula ya tula malenganga fa lo talua yo na wa ole a president e fidia ne foi pa inga ya pio la lewa wala yo no to tula ya le ma wa ma vai at foile mol mau nisi fo ya o I fo e mol mau ai tato I lo le ta ua fo yo ne yuso ta tonu fo ya tele mol mau le so sala le tele ai o Atonio Mataumu sa te lo ta sine yuso ele I ya onga I sanga to Joseph ai pita yane ola na tautua ela ile lakapi sa fa pena ia tautua il kalapta alo al marisi sanga to Joseph o ini tausanga hotel salote a fatoa mata fo yo no alwi fo kalapu a sa over ai ele uso my love I under 20s si fa solo atu ina mai ala na tautua ile autele al kalap masa mau folo na vanoi I au filial tato watunu ol se moli mau ola ile le soifu au no le uso il mato kalap te le loa lava pe ai ese time e fa misa I Atonio masis ai ato si sila foi masalo mol mawina le tino le leio le uso ia le foi si sio kalapu e fiu la vale ye masalo le ai ala mai lalo I nisi fo io sui longo il mato kalapu sa va pena ona ta alo va ta sima le uso
Ia mai mol mau atu mai le taimi sa whapena ona ta alo i fo i le uso mai lava i lalo i under 20s. Wha solo atu runga sinia e. Ia e re wha oa lava le langa o Atonio. O le taimi na e wha ingo ia ano. Pe sirfia fo i ona o le tino le lei o le uso. Ia mai o se tangata maalosi to e ta alo maalosi fo. Ia pe o le moli mau ola lava i le nei uso e re se tangata wha misa. E ta alo maalosi. Ia e leo se tangata foile e ta alo valea pe e ta alo leanga. O moli mau lava i le mātou mawhitanga ma le uso. I taimi foi o mātou vava ai ai. A o whapena ona i a tau tua kalapo e ale ni ka ta alongo le lakapi. Ia msalo ele na o le lakapi uni. Ta whapea foi ona a solo atu lan tau tua i le lakapi liki. Ia se ia i ui na whamawai o ia man lakapi ona le tau tua ina o ainga. Ele i mutai i le olana le olanga tau tua. Ma leo au nai peo na maua foi moli mau nisi. Ia o se tangata e tau sa afia o na winga. Lea lava na whapena o na whai foi le pisinisi. Ia, o lana tau tua lava le atu nuu ai maise o na tangata. Salo laka mai ngei a le sa whai ele whale ainga i siusenga. Ia, te mol mau atu tasi lea whale ainga mtau tia. Lona mata ngō fia le tāpena ina o tau mafa. O na o mātou tēnā nofo i nu. E mate a whea la wale ainga le usofo. Hai, ni umina was whamtalanga o te whawhitai atu i mātua. Na whanau ina le uso. O na o se tangata tau sa a whia o na winga. Ia le foi wai ula wana na tau tua kalapu ta alo le malis. E le i whapea lava ua palapala pa ua whaleanga ina lona suafa. E tutonu o le mātou mawhitanga. Ia o le mātou talo ia whaamaise le nganga o le tuai. Le tinalo to whaavau. Ma le nofo i alo. Ia e mese fo ia le pa ia mawalunga o le tātou ainga. Tātou loto tele. Awa o le unga lava leo i tātou o umona. Whapena ona walawina i tātou i le tua. Manuia le nea fiafi. Manuia fo i toi sau ni ngole uso whawtai. Taro falava, o lo wingo mau kien sina falava. Taro falava, o lo wingo AJ, ai a umi o Atonio Joe. Wa usa wa o ngai vayus. Sa u ka alo le kalapo tek. Ile fia lo anko langai ile manga o ki ka alo ni tek. O sa do wa o ngai maris avelo yeseve. O ka alo lo ka ko fiku. Ala kula angko ka po ya alo. E peka. Ili fa mong ye kom finga. Wa felo se fulu, avelo ia 8. Ele ingla ka pinga fa ya. O sa wa ongai sanga ko Joseph. Ia 9 ke ka alo. Ia 10 o ka alo le aula iki. Sa ve ya un kap kengel ke ko sul 5. Pekai. Masam pingin mako au. Ini makan aku ya kanung. Ngomong oi dak makan ya kanung. Faftai mana no. Arafa. Wa ore wi ore. To finel. Mako kongyo. Awo AJ sina furava fa umio Atonio Joe au tau nai maris
Ia ua awe ni rau singa man. Ore te misa velo ua singa lima e marisi e la ua kongi ole anti o kiri yausira kapi. Vou comer a com eu aqui. Eu falei dele a um. Ela vai uma mão. Ela vai dele a cura. Ela uma niu. Eu queria lo fiscar aí macama cair anco. O was pangau. Ara kuala aku nyo was paga. Pakere mera ku peli mas fun. Ye umanga ko ngokol kangan kama por kinga. As man mo pupu nga mong nyo man nyero manang. Yaro fakere mo we. Ye mo se mo fanku mo lang. Vakari meia. Sai da mano no. Ia vi e ri I ke ngai tu la re fiafi ai se pati pati e au te fa tu lo de man pa ia le tua au te fa tu lo fo I le sunga fa fia ngainga ia le ngata I le ainga sa le vi ia mo le poto mo le wa fia ya talo fala urupe sa olo ai o le tu talo fala urupe sa tu lo lima a o tu ele a we wa mali riu toa ma wa ia upen sa we o ele uso na alu wa ia ao lo ori ia nei tula ia o te tula ia faisina mo mau po ia ai tau mai tau mai po ai ni tanga ka fatau wa o tu le ai tu no nei vai se mo mau po o la mo mau e faisinga o mi o la mo mau o la mo mau pe ia ke wow inga ia I la mo mau ia la ko mo fai ai fa po singa o mo mau ora fai ka le uso ia o lo inoa o moaina siatiu te sau mai le fanga o lauri e o manu fonei vai tele fo langa ali street o la usau kup ia o lo e sunga vai fiao ia leota ia malele ko anga la usau kup ia si ia o te e reo se ia pewa talo o montanga tu toina o aina tamara aina o maua din faiava o maua tamara aina e ni faiava o tamamoni o aina ia o le mama ftanga ma Atonio
e faisi na mamao te tua. Ma ua ma mafuta mai wa ma primary school. Ia o malai ki a. Ia saut fale ia sa faila ko sefe. Sa matau ava-ava o inga mako masani ai. Ia sa alu Atonio ia ere ia se whanota si ava-ava petu sa Atonio. E o le mea leo le palangi mo tau si le fia rei leo le palangi po le malawi le mwhengasia i se matau. Ai a se i Atonio o matua le leia se i Atonio. Ia alu aini malmafutanga o Atonio. Ia o whalei a alu anu malmafutanga wa mamatutua ia wa mou. Matou fo i o ni tamaiti taile tauranga le leite le mero la futupe. Ia la futupe ia o meanga o matula iti. Alu mamafukanga ia unga ua mou Atonio o le ropo fe o mou wai. Ia mafawa ua ma le uso ia cho. Ia le uso matua ia Atonio. Ia sa ufasiri ia cho po fe o ia isonga uso ai fai mei la ua. Mo walunga le aonga. Ia alu mo walunga le anga Atonio. Ia aere i mo walunga sa ua aonga. Atonio na au ia vele. Sa skorsipi e iroa i la kapi. O inga kalma mafukanga ma kongio. Ia mako fa au mai macho mal vaenga im salo de ke le au fai se fe o kanga mai ia o le tupu le fale ia tu atu no i Masalo e ai se ko ai nga i a por ar ko ai nga o nga sami ko kango mai o tata ni tau talatu ia alu de mama fukanga ma ko ngio ia o fai singa leva o matua ia o walu o whaangoka o umat whalei o walu o ke whaangoka. Ia mo u avea ia o mangi kapten wa. Ia o inga sa make le koe whetau e Atonio. Ia sa hei le keimi sa eisia ua o le walala mai le kalapo marisi ia wa ia o mai lalo. Sa hei le keimi eisia o sefo. Ia o sefo talolo le loka nga marisi sa iei. Sa o e mai astona i ma faiva ma sau ma avea o mateo o le tau fi ato o le tau fi ato se uso na e o le rola kapi o le tau fi ato ma le am se vai sa o ratu i nela kapi ma ko le uso o yo la kapi mai ako ngio yo ingala ma ko e ka fa ku fa kesia i ma le uso ya Atonio ia sa fai mai ke o kwa ko vai de ke o yo fa ku ia biere ri o roka mafuka i ia sa mako fefe wa ia mamako o fai an mere o wa e mai o ka fi ako ka se vai e de ke mi sa o mako ako o lai fa kali de awa Atonio e ko kasi ia o ka kenyere ia me ko so ko si de fia limit to the for ia o de disi fo i mamsa mo sa iai o ro fa tari se si tangata ka aloe e fa ako ai de le au ai o lo ke ngofo ai fai me ke au o so fa o ke le ro la kapi o ke lo ko ke o ki ko nga la kapi ia ai fai me Atonio sa se ngalo sa e ka mo ngalo ku ape e ro ia sa o fosia mane maso sa o fosia le maso ro ro o i ngo do ai le o langa o Atonio wingo o matu sa o ko ngio sa piko me ke alu pasinga sa fa se a ko nge ke me ke o ke moni ma ku e ko a kolua sprinter sencho sa ka alu mai au nga ya wal por ma ko nge au ko pasi anu alu mo ingi do makalu ra ko ia sa o fa ya me me a ko nge o la ko o boki ere ia sa o ka fiu ka making a sprinter sencho kuria ere ai o inga nga makwa aka mako nge o mapungo mo fa me ke sole e ke fai mai foi ke ro fa ka ko ya wa ko wo ki o kere o ira na ko ma fanga do ma fai nga wo ma ko ngio ke le o we vai so a ko ki fango ka o ke ko o ka ngu mai da so ko ngai e ka ya da so ngai ka ngu mai va e mua ko ngio ya o fai ko ko me ka ko kai mi ka ko se fa mo e o kia ia o le whango, o le skakala ka pi o ka whango. Ia e whai mai, kau. Ia ngā maho mai ala ia. Wha au ia la ia la ka pi kai ko fiku sa ia.
Ia o ke minga sa re kere sa kakingo la iki a ka ko ka ika ka ngaka ka vale aku o pe ara ka vale ka mai polo ka pi vo ngale ia sa ere ke mi la ko ere usu ye ka o mamao fai mai ke mau o fai aku va fa ka misi la ka pi ia ke mi ere kai o la iki fa ka misi la ka pi si o ke ka waru la ke ngere o ka fai mai asko ai ka fai mai ai se ki pinga ke ngi ke manguia nga me o ke ngi ka o se uso le ala o ke manga kua ese uso ese longa fi nau ese foi le uso o le matualo to alofa ia mama fukanga ia ma po a ke mi e mai la ka pi e fai e vanga o se ka foi ke le e o le ia ska foi sai kua le olanga sa kango fia uma ia le gaming ia makua ke le fa unga se uso ai ke ngei ia o le mama fukanga ia sa alu mako mafukanga ia sa mo wala teine ia na mo wala teine ina alu wala teine ia ono fa pia la ma fai po mala teine eu fai aku do ia Atonio ia mas uso la o sefo ia mga uso la o a ula fai to lua wala tapi ala fai to lua ia sa o wala uria se uso sefo pe wo sidi ia tiao ai fai mere avangoa ia sa o apai fololo uso Atonio pe te mafai nga wo sidi da fa pipong ai ia mai se uso ia tiao ia ole halala le wala inga mafukanga ingo mo mafanga mafukanga o Atonio sa wo sidi da fa ponga ia wa ele wo sidi ma fa pona ai sa fo ia asotasi sa wo sidi fo ia sa lai ia o mea umangai kulo wale ainga ke ua o mea umangai ere o ko iloa mai o la walu Atonio le wala kuna ma ke ua ki kenga se finga ngalo ai le le era va ku mar ke mingei ia alu la ion ma fa paiponga ia fa pa ia ma ua e vidia mo ma foi le sunga le pistolo sa su e mai ya o pole ala unga wenga ia sa u fai ko o fai ia sa akale apostolo fai me tau o le petero tato e kalesia fa tu faftai via vai o petero anu mama fukanga ia wa uma nge no ma fa moi ia ma waku de fale ia ma ko fungo fala ia ai wala au mai do fai mai o ina ele o ino to ina mo no mutua te me mena mato o o va ko mam dad ma ko uma ke fio ma ke honeymoon ina fa ponga va ku ia wole lei ele se me ai ma ke fia ola ma se tas ina ua musu mai Atonio tau happy awa tu ma watu astas ia o fa ya ku se uso ia lei o ke poposo o fango inga ke o ke fouda inga ke o pingi mai o dai ia sa wala ko fanoi ia nga mako mai mastasi ia o fa pea sto ina ia o mako wo se ho chao po se ia msalo de inga to ina mai fe au si de fier fala ka pu fo inga le ole da ere ngor por kala punga i ngore ai spy e por ere ngor io fa kala punga mako wo ku lo le man marsa o fakalapu nga mako fa fao mangisi uso kalapu ia na umai ro ingan mako mai ro mako wo lo fale ia mako mai ro mako mai fale ai ke wo o disi aso fai mai atu ni aqui se uso e me que fica no ia o fa ku ea se o te fe wo ia stasi o fa o que ro o fa ia io me anga o ia me se me ka wa meanga o fia ke minga nga fai me Atonio ke o fia o ise kanga ka wo nga fai me tia o fa ku ia a we ke popoli pa walo me o wanga ya la ku fai me lo mo po fe ke a we ven ne sau ya moina ia o le ala ia o mako si usenga ala ala ku nesta mo Atonio ia tulo wale tina ai na tete a wote ita la utala
A laku ako ngio ia tiao. A tana noa ma stasi ia mato tana noa. O te aru ese roa a ika tongu. O loma tua e ni foturi manu a se uso. E ni foturi manu. Ia auri ke imi ngā o ika lom kue ri whaola inga. E winga ri whaola inga a kongi. E mana awa loma tua se tangata fo inga le e halwe siana tama. Se whaife au po se a. Se tūlanga wapenga. E marisi mea o siana tama e poto sa onga ili ani wes. Sa niwi wiske ia stasi. Iwa o ngei ia o whea koe Atonio. O te rei ropo lea sa utara awhai. Pau ale mea ai fia mna o stasi na e ratu ala ia tauro inoa. Aure iei tauro inoa. Na e ratu tita whao e tia. Ai a ratu sa ma Atonio ai re mau atu au. Iwa ita ne loma tua. Ita ne loma tua whai mai. O mene iei e ri o rete rua bomo ina ea. Ratu sa matua. Ia un sai. Se unu sai e re o ni tana noa amani a. E ni tana noa amani a. Ia alu o mama fukanga. Ma le uso. Alu mama mafukanga ma le uso. E kele o kaime. E la koe le uso wa amakanga. Ia e fiu wale lo makue fai de ko inga. Au ke vai ko inga. E le kai fai me kia. E le kai fai me kia. Fide mu ia ko inga e le kai fai me kia ko inga. Ia. Au le lo makue. E ka. Ia on sa. Se le fa pena tata faula ina. Si mo tata whaola inga se e pe wha penga o kangaka e kare sia ma kangaka whaola inga se e karia foi ma kangaka o mai kua. Ia alu mama fukanga ma le uso. Ele ngalo de mama fukanga mo se uso. Me o whea koe whai singa o mi ke dolo moni mau. Singa o mi ke dolo moni mau. Ia se furu mo tupu tausanga o wheo ai Atonio Mataumu. Ia o se furu mo tupu whainga o tautua i a inga. O use tama na mua nei daina. Ia use uso sa muri. E ma wedding whaiawa. Ma o tama ina. Ia tele aro kai mere ngofu ska ma Atonio Mataumu le feo. E ia ka mai ko meso nga me e mai ko mai. Se adu e fa akalo makua. Fa se lo makua e se fa pega. Ia o mena ia o ke re ngalo ia o de uso. Ele ngale o uso. Ia o le sfuru mon kupu kausanga o mamafuka. Ia o le loma tua. O lana pelea. Ok, loa loma kua. O langa pelea. Langa pelea. Ia nga alu mamafuka nga sfuru mon kupu kausanga fea o estasi Mataumu. Ai skama i keimi a sfuru mon kupu nga o kaukua. Ai skama i keimi rin kaukua i a kongio. Sili aku mea o nga fai Atonio rea inga. O tire moni maro te pepelo ya o tou na ofia. Sili aku mea nga fai ako ngio mai de keimi mamao o kaukua rea inga. Kele. O se uso e makua alofa. O se uso makua fina. E nga sau foi uso e tiao. Ia o karkalangoa kua. Ere o are keimingi. A o kalangoa ku le uso. E fa malosi ma le uso ia. O ma keimi uma. Ia masalo kei mingei ia kulo wale ia o misi fo ia mako fas po masi masa sa ia mase mako mamoi ele misi e fo ia kulo i de sunga fa fe ngainga va ku sa me kausam ele misi mako fas po masi ma ia de nga kairo ia o le uso fo ia fai e kalengia kele o keiro e kai kusa kele makaleng e kele kaleng ai kai kusa makaleng Atonio o se ia le la ua o se kangaka whaiwhaiwa. E le lei kele mātau Atonio i se i uka le alo ma. Sa au walu foi i kai de moanga sau. Ma ave Atonio. Sa ma au foi ma whau te walapo. Ia e fefe. Ia langonga e de. Ia o ngai roi. Kukusa makaleng. O Atonio le lei lang whangu ka uka le alo. Au e lei kele kai moanga sau. E ma kua le lei kele au moanga sau. Ia kumai ele la kapi. E kau whai kukusa mama ua. E le foi ma la kapi. E re fa pe foi e re nga so sori malai vot kan ngai ya ne ala e kan ala mai ngai uso malisi dei ko ne nga momo e vot kan ngai nga la ve vo wala ki la mun mau ko e nga ko fe ka ngisi fa ka ngisi e ka lo fa se uso e do por ai aka mai se uso ina loi e le ya alu mama fukanga ma se uso ya e nga lor ke leo
o nga whamangea nga malanga whamalo si kia. Io ke minge a ko ngeo lo wa tuina. Ao kaka nge kuok. Tuale a ia se tofi o ia. Luna lao lea. Ya. Awa to te pole. I ro po la wa alu di sitoa le la atu. Ia kai ro ia. Soi ia le sunga fa fianga. Ia ole mama fukanga e makua fa angalunga ka. Salo ia Atonio e leilanga kuka. Ia wa ufo ia leila kuka. Pa wale me maki e whakawawai ma le uso. E makua whea fangi an ma uso. Kere iro pe isi aso nga ma whea inga i penga ia ai. Mai ia Atonio e leilanga kuka. Kuka la me kau mince me kau koa. Ai pa ufo la me kau fai me kau woka me kau wa. O ere so tamaro. Ele le kele la me kau wia me kau. A kongi ele le kele me kau mince. E kui fo me kau e fai lang pisingisi piriaki. E le piriaki ele le fo la piriaki pa wala me se ma o ke ia skapolo. E pe o de mori mau ia o kapolo ke ia se mori se kapolo ia o le mori mau nga le uso ia e ire ke minga le ngalo le ngal le uso ke mi mo sa fai foi nga taxi ia o le ke mi mo sa fa mawia le kua mai ke ma se fa ngau ma wale stand I kai o I fafsanga I fre mo so le ngola o taxi stand ya ko silifia e ko wa ko wai ke dan kiki fu ka pe wai sa fa mawia le tua ma o ma se fa na o to lua sa ye ile fale se I mo la titi ya se ile te mi sa ya o le ai mo maule sunga to ina lutofu e ile te mi sa la do so tanu atu te au su e pe moni o we on understand so fa ya ko I sa kan ngoa mai e kia o inga o ke ro la lo famongi ka mai kia o ke le ma o ke le nga kia se me kan ngoa mai so e kia po o mo I ku e sa wa alu di sia su ko e la ku di sia su ko e kan ngoa me kia o fa mai pai ro la ma se la do piri yaki ma ko fa ke le ma fa ko me o manga e fai te ma wa se kupe ele ai se kupe va ki ngoi ai ke wo fa me e kia wala ke pule le la kupe le e la ka ngoi fa ki ngoi ai kan ko e pe me ka kupe ia o fa ku ia o ia ia malama le sia so ia wa ki mo le sunga to ina ia lu kof lu wa so nga fa ila fa pi ya ti va ku mal lau to te ro to e o mal te minere ire uma lo wa lu ko ngire uma ko ngilang ko pe nga fa ila ustan wa lu ko ngio ia kairo ya ska si pe ko fa mai ya ska si ke e vai mai ya ska si ke o fa ku Atonio ale nga mai de tu pe ta ro fa de tu ia o inga e do ai le anga le ke do uso ye ke mama fukanga le ai se me ki nga ko la ko ka ke vai e solo mai ya e fa mai ya o le popone malanga fa malo se ke au fa malo si de o le e mai e fa monga fa ko le au ke o wi nga le kali o le nga le ya la kali le ye inga walu mama fukanga inga ia wa maua fo ile kala fango le uso ia sa o le karikong le uso sa malanga ko fo iko kuila sa ma fuala au o la ko e faida usiaki fa mai fo waka ko mo ia waka lu lola ia maka fuala ia waka sa fo iko kuila maka fuala nga fa ku le uso e fa mai ele kalia ia se fuala au a o ma le vala au ia o ia le nga ia o ingala le mo lo fa le uso ia o saungia e le ku o fo o ukari kongu le alu se uso la ia o makua ukari kongu o alu ia ao le ai o le ngai ku la ia musalo ia la ko fa pu la mo mau la ka ko so mo ke le la fia mo mau ke le mo ko kala pu marisi le ko fia mo mau fo ia Atonio ia o lo o momori mai a lo fa anga si o ko rua mi se o fa anga o le au mai o le pa au mai ia o ke le pe o magolo lo mo o ke la kukulo wa o fa anga o ke minge o lo nga masinga
e ngawa o vea ku show ko o vea ku show ko lua a vidi ya kurore kali mai su le taxi alu sa o loi o le fale mai ia le ala o ke ko la ko ngai ala fai mai la o ke fa se o mal maliunga e fa nga u le o e fa alva be mai se ki se ke mi ala o muri mau ia le ala o ke vi ele nga le le ri pe o la ko fa nga wa shu ko lua e fa kali mai ia o lo muri mai fo ia lo fa nga o nga yuso se fo e pe a ke mi o ke sa e fa le muri mau ia le muri le ke le mai na fa nga se fo ma me ia mo sang fa nga e le nga kai le ke lo uso mo war kala fa ngo le uso ai o ni kula ia o fa le sa o muri mau pu e va con ngai kula le fiafi ai Atonio o le usual mako pese wa le au pau mai fa pe ko mo war kala o fa pe usual pese kai le farsa ia o ko e fa no aku le songa le fa fia ngai ia le ngi mo mau i kai au o le usual la pese mako pese me se fa ngau awa nga usul pese nga lo winga lo ngai awa us o ngai kula ia fa kai kele le songa le enga manga to ina lenga kati atono ia man malu le valaudia Tonio manguia lo malang ia le si me o pa ula u kon kanga i mai ala ngale ke le usa ngelo o fure sama liu ako ngio sa o faiastas ke manga o au mai e fai kanga ko ngio manga aloa le ala wo mai i o fa malo si o lo ala ma e fai kanga i wo mai le ala ko mo fai le ota salo le la kon fa ko ka sa ku la ule ango i le tina le ainga a le la ko ma fai ya ko ka ko sa ku la u ka ngo ka fai se suyo ros pa u se to tu lai ia ka ido ia fa tai tele lava la ngal ia faafetai mo le mau matagofie ia talitonu le afiafia o le ua logo mai ai foi na isi o tatou mo le mau ua isi foi le aiga ua lē mafai ona tatou mafuta lenei afiafi ia ae ua saosao foi a ia ala faatelevavi o lenei vaitau o lea la ua puʻe i mo mea o video ia a lea la laasilasila iai lenei afiafi isi nei o vaega foi o nai aiga ia ua lē mafai tatou mafuta ia le ua mawhaina lafo mai a latou mo le mau ia tatou whaalongolongo e lenei afiafi ma lou whaalaolawa e whaangalo, e whapewhea, e lengalo, o te umapea. Frontline Production.
Waileta elelo ufatu fafitai te lava. Hallelujah, oh etia malofa ana. Olo ofa atali baile langi ilonganga. Ia manuia la umalanga. Nena foanga sili ona. Fatali me Yesu mana awangelu Eleo seu filifilinga wana oia la bailoa Ia manuia la umalanga Nena foa masili oina Pasalo fatu pa ia lasi o pa'deo na mawhai o whakasi mai tō tāniu le tina pēne ngā tani le roa. Ai mai si lau sunga le whakarea le tau rani o te ia sa uniu o pa ia le kāne. Sona tanu onga wana o se moe. E yaini se ona ngona e whitautau wa ai wha au wa alelea ma whinumi a ai whatai o palolo ma whawhonga. Ono le whaangalanga tau winga tu sa whio se tangata. Ai pe tai o anga lava i o leo nanga i ai ase whiwhi ai. E fo i aso tangi ai. O a o rosa o se tasi o tama ale tō whawhinga te mā Atonio e wheskasin mā ua o le alala o mau ona sa whaisi umi o mā mafuta mā Atonio e Christchurch. I lea taimina o a onga ai lakapi i Atonio ia o le a leo e iswamtalanga ona e manamanu le taimi. A o te iloa o lo toa tere lava tangata sila fia i se whaisanga te talo mā losi pia o ina whai lakapi. Le ngalo o ngaruanga le Atonio o wanga maalie o winga tau sa afia o lo loto mawalalo loto alofa e matalo lima e te fisosoani a iso si tangata mana o miela fisosoani ono lo wanga le o le ale ngalo ia anga a o tato mafutai fo i vai taimi o iso i fua o se fungala au e matala mai pei te mi uma e mana tu ai pia o i o winga e o a inga o mai masani o si o uso o to whawhine ale ngata i lea o si o to alua misi a whanau pele. E moli atu whamai senga i le uso ia asutasi whapele no fua alo i o poina o to e au mawhanwhanau le atua o alwhianga i o fui. Whaana noanga o le mawhutanga mutusia misi au pele. E le whaangalo ina fwoi ainga na lua ai mai se jo o lo uso ma o to whaafine o tai tolo ma whanau alo whangia o ma o to e le atua. Whaama whanwhanaina o to e le angang pa ia. E ui ina o lo ia pea i tinga o le maliu ma le oti o na mawhutanga mutusia. Pei tai o Isu lava ia na te whamawhanwhana i e lo te whanau noa. Ia whola manuia lo sa Atonio tafi malala malanga.
Maua so no foanga mau le lao ai o tātou tamā le langi, te lua taisi o whātasia I maia. Manu te le ina fufanga o moto le nea fiafi le ngata I lea, se aso lau le lei moa tai awa wao to e tāpenpenanga. Ai mātu te alo whatele mo oi ato nio mai o ainga o mai nei Brisbane Australia. Manu iala malanga, whaftai mo lo wanoa. Ya, tu yang biasa pakai dia le tu le siap. Kalau lama tak, ya, si kamu fai betis banyak siap oleh ya banyak lama ya, ini sini doi, amau ni biasa jauh fai fai mau menai di sini lain ya. Tak cuma sak, cuma ada cuma umi, temai tu loa ni mau ya, tak cuma tu loa ni banyak fai, tak cuma makan. Mumolava oma whakalofa. Mumolava onga whakalofa. Ipa ia, ma mamalu o ainga ngalua I Samoa. Ole, ngeia fiafi mare mako whakasinga. O au, ai mai se vo I makua ako ainga I ngipsirangei. Ia whapea fo I alo ma whangau o ngiusirange. E ao lava o ngā kākou pakpakia le alofa ma le anga le lei o le akua. I lo ngā alofa ma lo ngā anga le lei a kākou o ma whai ai o ngā mākou poko whakasi. E mori aku sa mākou whamaisenga e ainga ngalua e maise lava le pa ia mare mamaru o le kākou ainga e maise lava lau whakainga ungia mare whangau. E rangongo I kingo le whainga kāo le malanga le maliu ma le oki. Ai ui lea kāo ke re wai loko wai pule ale a kua I loko soifua ma so mākou ola. O mākou momo o ngā rofa I la kari ia a kōngio. O lea ua mākou whakasia I ringea fiafi ma kaun whai aku sa mākou pese wha mawai I la kari ia a kōngio. Ia oro whaanga whapikoa mo askasi ma siang kama. Ua wala au lea kua I lea sa pele I lo loko malo nga ai mesio siauka ia lava o sa fa mo le ko ka kalo le ko ia va kun fa ma fanganga ia ke oe askasi ma siauka ia ulungia ia lo fangia le ko ia maua pelo manosi ia fo ia ko le kuangi Whanganga inga lo whonga wā re koe aso o a kōngio. E ui inga wako e sea te kasi o lau whanga.
o se akari I a kongiu. Sa e ni makau. Ai e o sa. Karia me kinga. Ka ko whangongo whakasima ka ko whamoe pe rea kua. Wa o ia e pule. O ia fo ia au mai ei whaama whangwhanganga ia ka ko pi pe rea kua. Kaimi o mumua, ia ko whaafonga mai rea se ka mu whainga ma kou ma kua e meise uso ma kua whaawhinga o a ko ngio o loo au mawingi sila he. Ia o lofa anga ngā mo a ko ngio. Ko ngio manguia lau whainga malanga. Lofa ngia ne kua e maua songo whanga mau I le meo lo kau se mionge iai le kere le au kere siang. Wha soifua. Whaftai mō lo wawanoa. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. O te mō mua no whaatalofa mō whawhiloa I atu ile. Lau sunga le taitai o sau ninga. Pāpea le pa ia ma le malu a inga na rua. Ai mai se le pa ia ma le mamalu le. O mai masani. O mwhai ona tātou poto mai le. Nei tūlao le fiafi. Tātou te whamanatuina le. Aso fiafia o le usoi a Atonio. Nei silingia lo whatau wa. O au o pāterisio. Se tasio. O uso matua o le usoi a Atonio. O mātou na mātou. Whiola whatasi mai. O mātou la iti. Whatasi mai mātou e. Tina ia Mariam. Tamaya Mataumu. O mātou la iti. Se i o lava ina mātou. Malanga mai fo inei atunu. E linga lava manuia. O nei tū la. Ua mātou whātasi e nei ma. O uso matua whāwhine. O mātou nei o le ainga o Atonio. O ngā cousins. I nei Wellington e New Zealand. Pāmali atu. Ua mātou le o atu I le aso fia o le uso. O nao tūlanga o malanga inga. Tau si le fia. Ai avea le nei avanoa. Tuatua I o mātou wanganga. O mātou loto atoa. Tuatua mātou tau au. Mau ai tātou le mawhanawhana. Ma amo whaatasi tātou awenga. Nei vai taimi o le. Whaingatā. Malu I tau o le ora. Tātou te whamoe lawa ni matai sili le langi. O ai mai kere tātou ai. Lo tele. Male tātou. Ele tele sa u. Nana e manu fo le taimi. Hai se I whaisina o tala pupu le. Le uso. Maftanga fo I ma le uso. Ua ainga nei. O le uso I Atonio se tangata e. Whainga tā tele le tangata. Ona winga. Le uso e. Tomu le loto alofa. E tomu le loto mawalalo. O le tangata fo I e whinau e sa ili malo.
a wale tau se ino si o mātou a inga. E fina finau I mele lei, a wala vale manui o a inga. O le uso foi, ua avea lava mō mātou lima tau matau I le a inga I Samoa. Moni e mātou te mātua. Ua watu le mātou wha moe moe leo sola I titi. I mea umasi o mātou a inga e whai Samoa. E moni e matua le tua fine I alinga. Ola tau whaatasi e Samoa. Ai pe ave lava le wha moe moe I Atonio. Ono ie whai atonu o le a inga I Samoa. Malongo mai mātou. Te ala mātou te. Misi ai le mātou maftanga. Ona walu se tasi. Sa whai mawha moe moe ngā se o mātou a inga. I mea e whai. Te tono le nu. Te ngata I leo tono le kalesia. O le tangata fo e tau tua. Tau tua si o mātou a inga I mea uma. O le tau tua fo I al tangata. E le whatua o ia. E alofa tele le a inga si o mātou a inga o lon tina. Ai mai se fo I le a inga o si on tama. Si o mātou tamai whale a lili. Mo tau sila fia. So o se tangata. E alofa I nei. So inga tangata. O lana tau tua wha maoni lava lea. I tonu o nu. A inga. Wo o lava I lana e kalesia e pele I lona. Luna loto malona mawhau whau. Mai u lava ina wala au mai ai lona matu. Nā ua tau sila fia, aolo whapea. Ona mafuta atu pea I lona matai sili le langi. O lana tau tua le nā ua afu. Tono si o mātou a inga, nu umale kālesia. O le uso fo ia Atonio. E I taimi mātou te malanga atua I Samoa. I le whaafiti I me whai. Mātou te o atu o lewa na sauni malita awale le malai waalele. Mātou te whaanga ina I Samoa, whioa I ai. E whiwa e watu I se tupe. Te tongi e ta awale me. Na te le talia ina. A o fo ina mātou to e fo I mali malanga. E matau tiale, tapena ngā le uso. I mea mātou te o mai mātou. Ono loo o nai loa. Toa tele lona a inga ini si lolo wha. Whātali atu. E alofa tele o ia I lona a inga. Toa nganeo lona tina. Mauso lona tina. Hai mai seo ngā. Uso matua whaafine. Ia Atonio. O roa ua lewa ona e sauni I lau malanga. So se taimi lava e oto I Samoa. Mata tala noa. Pe viri atu fo I telefoni mata tala noa.
Au alau tala e tea, kele. Ko anga lo. Ave kamiki lo. Ko anga ave kamiki de au. Kausi de leila whanga. Te lo. Ave lau whanga u le lo. Ma ka penga penga. Ka kou ka penga penga. E le iloa le aso ma le tu aso. E wala au mai e matai sili le lang. Au lo wha peo na tatou wha maoni le. I lalo nei. Matau tua i langa fio. O le tala lava le whai mai a u taimi uma matala noa i pe aho o tui sa mua pe tanoa mai fo le telefoni. O le ala au te iloa i mo mauti noa. O le uso ia Atonio. Bo le vana sauni. Sauni langa malanga. O lea. O wainga. O mai masani. Au a tātou te whanoa noa. Tātou whamoe moe le li. So soani le malanga le uso. Bo le vana sauni. Peloa i malona matai. Wa finga ya kas. Tafkai. Tafkai lo walo fai le uso. Sa o lava le upu. O tua atu o se tamale lei. O lo i eise tinae. Sili o na le lei. Fa malo kas. Lo walo fa maongi le. Le uso ia Atonio. Ke iloa foi mo tonu. Ua e malama le malanga Atonio. Le aise mea tātou te. No tō vai ai. Ai tātou ona sai. Maua pe tātou a inga le mawhanawhana. Mai le atua. Soani mai a te tātou. Ia se uso. Tau iei nār. A tonu e iei se aso. Tātou wheloai. I le nuu o filifilia. Masaunia i tātou matai sili le langi. Ia manuia lau malanga. Manuia lau malanga ia te oe le uso. Tātou toi wheloa. Manua tele nea fiafi. Sa moa, ono suafa Yesu. Amen. Oh
Talai la fionga le atua. Amu ia le au na. Whapena na fio mai lona matai e wala au alo whapena na whai. Ia amu ia Atonio whapena na wala au le li. Ua ia tali aina Yesu ave mali whaola. Tere mga luenga le lei ma sa ia whaia ma whatausani e kitono se o tato a inga. E le whaapito fo ila na ia tautua i kitono o tato a inga. E le ngatai i le ainga o lon tama, i a le ainga lon tina, i a se fo i le ainga se mto alua. O se fua toto i Atonio kitono tato a inga o le alofa ma le whaapito o lana tautua. O le alofa ma le whaapito o lana, e le whaapito lana tautua e so se vaenga sa ia tautua ai. Ia e me se fo i tono o lana e kalesia. Amu ia oe Atonio, amu ia oe wafio mailo wali a whaapena na e whaia lon finangalu. O se whaatonu ala lea ma se taimuanga lea o tatou tono tatou ainga i tatou whanau. Ia whaapena tatou mulungi taipei ona whaie Atonio tono tatou ainga i lana ngai oinga ai maise o lana ngalue ai. Ia wha maise lea tuai asutasi man whanau. Whaapena na e le file mo ma le nganga lea tua. Ia te ia man whanau i ai maise o uso tua whaapine ma tatou ainga atua. Whakatai lava mo lava noa. Matu te alolofa tile atu. Manuia lo malanga Atonio. Ia, whakeido ia kaku ainga. Ai ka maa mga ikinga, mga iuso mga iku whaafine, ai mesi fwoi mga kaku whangau. Whakeido i kwai tua whamang malo i Yesu Karisu. Kai lia lofa malanga leo le tua malanga whamaro ronga. Nga iu kaku ka maa ki ma. Ai ka maa maa kua si o kaku ainga. Kia ko maua ngei whilo inga fia. E ala i walau pa ia le tua si o kaku kali. E lea mori e perdi inga man whaakai i le tua. Kai lia lofa malanga leo le tua malanga kausinga malanga whamaro ronga. E le ngi yaso whaapopo le tua mo si kali. Ia i perdi inga o le tua. I le pōnga pōr pōra skonga i amalama sara sami i amako. Whakua maua i ale si kala anga. Ma se pespesenga ni kangat e swafa i a kongiu. Kau whaalongo fo i le i se mea whai a kongiu. E meo ke vai e me whai a inga o ke le vai songa leo, ke le whaalongo songa leo. Al pōra skonga i amalama sa. Kau whaalongo i ale i se leo a kongiu msang kala e whai msanga me whai. Ma lava pese a kongiu sa pese ai malanga whangau ka umaia i a kia. E kau unga o longa o langa. Ao iai lau langi nge. Nangai ka kaunga kako maua kau unga o kako o langa kako malama i mesa kako iai. Ao kako iai lau langi nge. Me le whafkai i lo ka loko i le tua whafkai i le lofo le tua waru tamarea. E alu malimau ki ngoe alu lumo ao Yesu. Lava nga pese nga le sa pese ai mo nga fili. Ka uma iai nga le fuor ka unga sabali. La nga ka unga loa fuor ka nga kuma le olanga nga a soi fuor maola na olangi nge. La nga le fai mo ka kou la olangi. O iai me wa umang ka penga ele tua ya maua i whanau le tua po eu ka ua leo ketsiang. O e ngala kukalia Yesu Karisu e whai mari whaola i o naku o langa wa umang ka penga ele tua le mea e maua i la nyokongu le tua. Ele kako ainga whamalo lawa msai malo whamalo si kako ainga malo fo ilo si ainga. Ngai kama, ngai kinga, ngai uso ngai ku whafi. Yang boria ku whamalo mar whafkai kele. Ia kia ungei. Mar kinga mar whangau. Ingei Brisbane i Auskaria. Ia moria kwa ile ngā mar whafkai kele kako ainga. Ia kako mau kingoa mai kako iloa. Mo kau ngu ufai ngā malanga. Ile mga wia. O lea tua. I oem kadkongu lo ka ngaka. I le kau unga i le uso nei. Nā ko ainga, e leo se asu whangoa ngoa o le asu fia. Nā ngau kau unga mana manguia le whai ngā malanga. Ta manguia le tua le kako ainga ni fiafi. Nā wale mako ka kalo mana mako wa ayaku i le tua. Ia whanguia kene le tua le kako ainga. Ia i le lofa mo le anga leo le tua i le kako ainga. Ka lainga ia ofen, malinga ma. Ma rona msa. Ma lofa ma losi. Mai se le loa kaku ai. Ia i le rofa ma le anga leo le tua. Leo se asu whangoa le asu fia whaafikai le lofa le tua. Kau ngu man manguia le whaamoe moe le kongio. Ai le fionga le tua, a muia e woki oki oi le tua.
La ko ke vai fa mungianga le. O kan ka sa so I fo maona no langi ya sa o. Wa kai kongu ya Yesuma yo ya Yesuma kalia Yesu ke fai mari fa o le no lang. O lo ka unga na. Mungia le tua ka ku ainga, mungia fo nga ma fa nga ye le ro fo malanga le le tua pule file mo le tua. I ka ku ainga. Ye lo nga peso ma ku fa penga ma ku lo fa kwai. I fa nga malanga ko mio. Ma si fo ka ku ainga. Fa ma fu fanga I loko manganga o ka ku ai, yenga le lua ngai pesi. I fa muia le tua ki umi sa mako kanga. Fa muia le tua ka ku ai ngi fiaf. Beata fama yoata, olimata alma. Bea fantasi, e usa ile manuia, ile balanga ile nuku iluna. Bea faya le balanga. Fantasi, la na fini finia, ile balanga ile ruiluma, bea faya le balanga, Fire,
Manuia la malanga Atonio Mataumu. Ma lola walon sa ia la mele avese pati via le tua. Le la walongo mai au to tasia. E tasia le o mol mau mai atunu mau ia ona tato o mai lole I fa ungol tato maftanga le fiafi. Kaya muna ya, kami ingay kayo di, kung faya ko isin, muna bago, kama po imalis yung Atonio. Kaya tayo ng mayroong nuriwa.
sana tau torofa roto mawalano. I lupe ika, i uwima ko sa afi. Ko ato nio ese ese kua. I le kai kai mo whare ko onyo. E ko singo e mako mako. E rola whako ua unu mako. Am ia ko nio ya no winga ki le sa whai. O mawara ma pali o sa ria e le tu. O ke roa o kelele ka whine ya tasi. O malie o singo a tu nio. Mariona whāwāngu o whākani mai o saunie e tūmi kāpū. O whaanana e wapu nei mampua i siwa i a sapana i a marikana ma whanau. Ya, hamile tupatasi wa au mesa pati vile tunaleta. Haleluya. Ya, no foali ya. Walo fat foi wa. Vela fala. Leva foi ya fiafi. Ya ai. Ele não foi lá na tuna e lá lore. Ia tu no foi ma fa penana, fai doa. Ia ma tanga foi male. Leusonei. Ya ole wala le tula ia ole ma uwa. Ma tau ma fa ngalwenga tono le ngalwenga le tua. O te fia tala noa la i le taimi muli o le au nanga le uso nei. E moni ai upo le fionga le tua. O te ngona foi o le fato asa o ale i le sunga le toina. Amu ia le au na e mau mea lona matai o lo fa peo na fai. Le anga wasfarai le lava i le o tausanga nei, o tausanga uma, e whai e mātou mawhtanga te talo. Mātou te sitia ai le atu nuu o le kalesia, o nuu uma, o tangata uma o le atu nuu nei, i lumo le atua e mesa le mawhtanga nei, ma ainga le mawhtanga nei. E ila le mātou rosta e whapenana, whatinoina e sunga te tai, sunga le whawhengainga. Mātou te whaasolo uma e ala, mātou to ina, a fie ma te a kono, mātou uma o e ngā lului, i ngā luenga i tonu i susenga nei. A whaila e te wa ho e lau taimi e neu tutuangia i e paua e whamai fo i pala. Ia e mwhaiana e so tai i le tasia uso au auna e whapenana kawa ia te oi lea, le foi taimi. I le asfarai le la lea, whatua au loa muli ane. Aisa milivili e le uso nei, ia ai o langona le vai o le tino, walu le aso whapenana whiangai mga luenga ia o mia fo ia se so swani la le foi taimi sa vilvili ila ina isi o mātou usua au auna e fia maua se sui e whapena e fia vai lon tino le la vā peitai ane o le ava noa foi le auso au se taimi mua le o le awhea ia o e Atonio e whapenana siringia pe mwhaina o ava noa e whapenana kawa ilon taimi la le foi vai aso. O i tātou te iloa ai, e ese a me manatu i el tangata, ese fufuanga ma plana le atua. E le iwhatanga ina le atua le mafsa o tae ma Atonio. Leo tātou whaalongolongo u tau whaafonga. Le telo moli mau le sa tātou whapenan tātou whaalongolongo el pole nei. O i nai tau mai ai. O levan tā pena le atua le aso ma taimirana au au. E le iwhatanga ina le atua le mele ia awane i tupu le polea. Ona leo ona wa whapenana mana o le atua o le taimi lea o le ngaluenga mua ni muli lea lana atali lana au auna i lunga o le pulela lea ona asiasi mai leo le atua le angal pole sa whapenana o lana tiute sa whai sa worship leader tai uma ia le maftanga le pole le fontalo ia mawhai le worship whatino ina peifo na amataina le maftanga le fiafile nei. Pela na ta awel sungal fa fengainga. Ile polea ese le halu le viinga le polea. Na usau fo ya usau tuai mai, tu sau levan sau fa i tulo. Levan sa undi. Ia le sunga fo le toina le alala turunga nei. O ia sa tai il polea.
Ai fai mai le tala to ina na wo fa penana wo mai. Fai mai wo leva na tawa na wo. Afal fitu wa afal fitu e matai. Wo tau na alu lole le vinga wo tau na amata. Ia sa ta fiofia la ele. El to ina ia na fo ia po kalame. Ia mese foi. O mele iloi ta to wo fufanga ma plan sa le tuo. A le po lava lea. Ese le fire o le fa wina o le ngalue al to ina le po lea. A le pese ala vala le sa tele na pese al to ina ma fa penana fa halu ai pe a o ta no le langi o le a o sa vali ai. See? He already knows. Ole te tonu, ile ola e fa avavau. Le la ari. Ele iloa oe, ele iloa le faifi au, ele iloa le vasengo to ina, ele iloa ume tatou. But he already know. Alu ai le pesenga. Wa fiu fole au fai pese al watu wa pese ale sa. Ia mamato fe wa ia le pe au tanula, o le au sa, ia ma koe fai a koe malaka i ka fe alwa. Ina po. Malo tere iloa. O le po ale fa penana siasi maile. Le tuama. Ia na mai ale na la tulea I fanga solo fufanga na po le fatino ina le fontalo wa matue ba vai te to tolu to ina ma tama ia mesfotina alu mato fontalo. Alu amatalo o te pula o mata. O fa solo tu se mana onga. Wa moe Atonio. Sa fa elu mo sa fa elu no fo au ma tua ino fa pe mo mo ka ngu. Ia o tano lo vai ka ngolo lo vai. Ia nga pula me aka me fa mai. Vai ya. E nga alo le mat talo. Fa solo mat mana onga. Alu foi mat talo. O fa lan ko liske me le alu ka kal. Fa se per kalo ka onga. Per kalo ka onga. Au man tu ala le po sa telefon le time talo lo tolu. Sa o moe la te moe ngase o pole tu lua po mau. O ke ale fola la kalo ko. O lo la ma fa. O le moe ka ma ale kalo ki nga o ko kulu le mau tsalo. Man ku ala o ke ala mele se la ke moe. Anga mo inga ko moe fo. Ala la ka kalo. Palo fa lan ko le ko kalo la. O le makala ngoma sa kayo. O fa pe aka mo lo ko ro ma so le ese a me nga ke ka kalo. E kere ka kalo ese al menga ke o man kuanga lo ponga le la ka kalo nga fai o la ke kalo ala vo moe. Ala la ke kala ngoia sa kayo. Ai ko fon ka kalo. O aka lo au ka kalo fa long saksol. O la wala kau o ma kwa vai ya si uso. O ngo le fai mai o kwa vai ya. La o foringa mer ka o ka kalo ka kala vo moe. Ala ya lule. I fa long ka kalo per ka kalo ka onga. Mai alo le matu talo. Fa taifo na po wasa matu to tolu male tamaya fina. Ela diske me ko pulo ko ela halu ka kalo le ka kalo ali sungal to ina. Ma atama tilo to ina fina. Ai o ana fa monu yanga muli le is tamaya fina. Ya mai alola ia vala watu sungal tai tai. E matu to ting pusa tu e mana onga mas wafa tanga tamatu ti fai uyai. Fai e matu lima matu talo ile tua. Ina ia fa manu ia manga le leile tua tai tai ia mai nei tanga tai tonu le faltanga. Ao ila ao alu lau talo o ao sa talo muli. Ai fa longo lo pa on fo. Ai tai e pa o mai lo le usoi ia ilo tu tam tau. Ala la alu lau talo o kau aka. Fa pesol fa ingasel mo ka kale. O te lo mele tu. Amen lo talo te fa fo mai le te ingal sungole to ina. Ia ma tu lo mar sunga fina la ma sa fa te pa on fo. O la wa yo lo ma fa wala ye o lo na le ngale sa fa mai. Wa vai am wa fi moya. O la wa tau o le moya le. Ma lo ti lo mai. Ele ai o la tau tu mai lungo le uso. Ele o mau fa pelo no lima ina no sima. O la elu fa pel lima. So la ngau le lima. Wa solo ma. O li liu mai loa tano o mai long no lima tau fai mo vala au tu lo ya fina uma ma to au talo na po. E anga I mai o sta mo o stroke. Ya tau fai lo isi vai ngai fa penana tau fai so ani ya o lo vili le tavale ambulance ma mai lo ma watu waili au nel fan
mai le taimi le se ho ol fal mai se ho ol taimi fa penana vala wina ilo no soifu ele tu o titi lo au o le por kalame le tu e ta pena ila au na mai le taimi le i ol fal mai o ani si mea sa fina ngalo le tu e fa le leia i le vao ia malana au na taimi le sa fa penana fa tanga le tu e toi fa pa leni mai me uma toi polesi me uma ai le va tu lana au na o fa longo la i le fiafine ia o alu moli mau e le fsilingia le mea o fa penana nga ai le au na le tu la o ilo no matai la o ilo no matai la ngai maua mai alo no matai le lava nga lue le lava nga lue o se fa malo si foi le mo tato o se fa malo si foi mo mato le au nga lue ina ia fa malo si nga lue nga le tu fa pe o tanga tale le o tato tau sila o tato mata la foi mo limau mai yo na ainga ile unanga nei tangata pe ona tala noa ni si fua le foi na pese mai tangata i fua e fa pena langa o fua e mo mia ele tua ale o tato tala noa ile fua le leu o fua le nei tangata ia vi ia le swafa le tua ia o se sa o mo limau lea fa au fenga luenga le tua e tu sa le matou ngaluenga sa fa pena ona matou ngalue me le uso au nisi vaenga le ola au na o le uso i tono le ngaluenga nei le o man fa matala o matu o winga o manal tanga tale sa fa tino i tono nei o le pou lesi pou tu le o ngaluenga le nei le ia vi ia le tu nei tele ni au tala i fa o le vi inga le tu ai fo i ale vi inga le tu il swafa yesu amen. E mora tau whaftai le mamalu te te e kare si o poti mai tune nei whali. Ia o awa po asa perelini, ia o awa le uruai o le uruai, na tua luai lava maa ua, o lo tina se ata o lana tua nane. Na tua nane, ia angore ua. Aku Pevo aku king, aku king, mau ke umai, besi kamu gio besi suami sika rumahku kamane. Ikaw ba may sila karap ko mga may makarap sa ukay. Karapay paparili ako ka. Yaro kaya pa. Yaro kaya sila bakumasika. मेरे बका और आगो क्या ये क्या भाई ये तेरे बको मस्तेगा और को भाई पियो को भाई कुछ ये बावा Kaila bagyo, mawiro wala ko. Ia
tumu ai whaaloalo le fiafi. Nei mea ua tātou aluloa. O le ingoa lava o le sauninga nei o le sauninga whale ainga. Mea foi lea ua utu sila mai ai. E o tau fiofia le ka le sia mal maftanga sei. Tu atu lea vanoa i tātou ainga. E o woma e masani. Ia ai a fai walese se tu e fia mol mau. Ia o la fai ngofia lona se i fatu se famtalanga faiu. Ia ma watu fo se famalos. Ia o na tātou malolo ele nea fiafi. Ia, ma nei la lo fatalo foi lo tau mai fai le la wa uma. Le la wa. Je me la foi a toi la meta to tele tula e fa mol mole, le la usu mole pesi. E nga fol tato tula e foi si ume tato nof. A mai lo pesi le. E ona vatu le la fionga le tua. E le umi. Wa foi o se foi la unha 5 minute. Tato malo lo le fiafi ai au ngana e mol fe au le fiafi tato tele yo fan e la uso mai au pese tu atu alo lo to le tu le fiafi o tele me wa fa longo ia ale la feta lai le tu mo tato sua mali e oi anganga pa ia a feel so te fia whaalongo iai e mato te ma lili e ai Hallelujah e sua mali e oe anganga pa ia a fio maia e mana o Olo fetala ia mai Mato te fia whaalongo iai E mato te ma lili e ai A apa mai whaau mai Tango Lau whaaunga leo te perofetai Mato tua le nea fiafi fetalai mo i mato e lofa mai anga le lei le nea fiafi o mato poto foi lo mato tua o lo wanga le lei mato te moli mauina e lo au na foi ai mai se ona toi taimi lo mato tua Mato te moli mau, ma mato whapena o na patipatia lo na olanga, au ona ia te oe. Ia mese foi lo na soifu. Nea fiafi lo mato tua, anga le lei mai, ia lua ua fionga ma le mana le nea fiafi. Whapena na whamalo sia i mato. Fo ia matu mau le biinga ia te oe Yesu. Ono lo suafa o mato wole atuai, ala langa whanau le atua. Amen. Ia lala mai lalo whaftai. Ele umia se famtalanga le fiafi. O le foi o le au le molimau. A o le upu le la vatu fata se tonu ma se molimau al maftanga. Le ua sauno atu sunga al toina. Moli se si vaenga o le molimau al maftanga. Nei tal tonu foi. To ten le ale maftanga o lo fia molimau. Petai ia e whaaloalo foi wa faisi vevela al fala. Ia ma le fiafi ia tal tonu. Le ua matango fie molimau o tatou whalangolongo iai.
matangofi. O se maliu mua foi le o wanu iai. Le ai ma se me fa le tonu o fa longo e le fiafi. O le tele o maliu o te alu iai. Se sa ma mea uma. Ao le fiafi. Se wana o mea le lei. O haula leu te tau mafofau. Pe ese ele Atonio leu te iloa. Ese ele Atonio lea o tatou o mai e lea fiafi. Ai via le li. Ole tala tu spa ia le matai o e ono alo fa e potol suma tol fa fonga le la tano e feitau. Matai o ono tol suma tol fa mai. A ia o tomo ai sa ili le malo le atua. Malana a mio tonu. Ona fa o popoina atu wai leo ia mea uma. Ia te o tou. A ia o tomo mua i sa ili le malo le atua. Malana a mio tonu. Ona fa o popo atu wai leo ia mea uma. Ia te o tou. O mea uma e na e whaalongo e le fiafi nei a Atonio. E se mara matangofi. Al whaavelawela e whasili a Atonio. Po o mea ia. E leo le talila na Atonio. E leo le talina. E leo whealuai Atonio e tā lai. Lona oa malona ta maa inga malama tau tia o ana tā longa mea uma. Leana maua mai mori mau. E ese ale mea na tā lai Atonio. Langa a ele maua fo ila le fatu lea. E te alu se sea i fo ia i oloa manatu al tangata na whanau mai e talengia. Ma mau oa. E le ai. E iai le mea na maua e Atonio. Na sui e lole o langa o Atonio. Lala e alu a Atonio matalai. E va ai ala tangata ia Atonio ilona le leina walu i luma. O ana pisinisi. O le oa mali tamao a inga malona tale nia. Ai lilo i tangata. E eile mea lai tua lai whea lua i ma Atonio. E ese ala le whamtalanga Atonio lai whai. Lea lana tala noa mai e nisi o tātou molima. Mo tātou ia o tātou masani a Atonio. O nā lai te nofo mai e te ilore molima o Atonio. E le tala noa Atonio ia autoni oa mali tamao ai. Ele mi mita foi Atonio i sona poto ma sona talengia ma le leo lona tino. E iele mea na tau atu e Atonio i autou. Lea lan tau tau mwhai a mai nea fiafi. O le mea fo na le te tau mwhai atu ai. Fa mai na portu spaia. Muai sa ili le atua malana a mio tonu. Muai. O le upu le iai. Muai. Mua iai. Ona fa popo leo mea i lo soifua mo la wola. Langa a tātou mua i isi mea. Ai mulmuri le tua. Ke le ala alfa le tonu. Alfa mtalanga tu spaia. Mua i sa ili le tua malana a mioto. O lo walala mai foi lan lia fefia tutua tu i. O le whainga tai o le mea lea lana tātou wola mai ai le kalesia. Whanau foi ia. Atonio i le kalesia. Whanau foi le kalesia. Te leo whai atu foi la a mea e ama le ai. E tolo pulou i mea langa wau foi te le whanau i. E ese foi e au sawa e kalesia masani a tātou. Te le whanau i tono le loto le. E tolo pulou i e kalesia na tātou o mai foi le latunga luenga na fo ai o tātou wola whalenga. Wau fo ia no wola i foa. La wa onga a tole malisi. Mai ai le teimi il primo one se ia o mai loto pa. Fa fo ai fe lela lo wola. Mai tolo pulo ni tangata. Mea na la tua wa o ia e leo fai antu ua. E o mai al teimi. Ai ele mea na moa e Atonio. Na moa e Atonio le mea lea. Sui lo ma leo langa o Atonio. Si e ese le upo o le iloa, ese le sa ili. Da tātou whanau mai wa tātou iloa le atua langa awa, o mai tātou i le aonga sa, ma le aonga whawhi whiau. Wa iloa le atua ina. Sau lolo le atua mau ilo mavu whau. O nai wherua ia le molo manatu wa ato toa o i le atua. E whamai le upo le i, sa ili. O te whai atu whai atu oi. Awa te whalango lango i le mea te whalongo, e ma le mea awa o atu e listangata.
O le nui tau lea mai le tuspa ia. O oe mau. Saili. Sue. Fesili. Wa aipo wa e maua le atua. Awa tātou te whalango-lango I me te whalango-longo iai. Al fesili ia oe mau le nea fiafi. Ua e maua. Wa e langona le atua. Wa e langona lo whetarai mai. Po le mea nai e me vole le tātou te iloa le mawhau. Ia o Yesu, ia o tātou whaola. Ao se upu anofo le mei tonu ia oe. Ma ua e iloa le atua. Singa iloa lo e Atonio le atua. Sui a ko ale mea. O to tonu fo le maftanga nei, e le whaatasi na launga Atonio. Ai o teimi umai launga Atonio. E tau mawhai a Atonio e whaofi mai lana morima. Whaofi mai lana morima. Lea fo e lana no fo mai au tau uia I loa Atonio, ma le morima wale le fo ina whai atu ia auto. Tala noa Atonio I le atua, ma le wha maoni o le atua. O lana moli mau ia mātou. Fo mele tala Atonio, sole ina o iloa le atua ma le wha maoni o le atua I mea nei o business. Fo mai Atonio e leito e tāo fia ia. Leito e tāo fia. O lana moli mau muli al tau sanga te atu nei, no whaia I nei. Fo mele tala Atonio ia mātou. A mata lana sefe pankeke se tulou. Whai lale mele o keke pua. E fo mai leo Atonio. Se o le keimingo a matai, e lua mo me o apa. Lua apa ke pua le aso. A matai. A wha mai Atonio ina uanga I loa le wha maoni o le atua. I le mea leo se fuluai. Whai lo se fuluai o le lua lea. Wha mai Atonio. Malwa ia kunga. O ia le ai. Wha mai le atua. Wha apopo. Alua kule si lua. Alua kule si lua. Alua kule si lua. O le kala Atonio ia mātou na whai I langa launga malanga mole mau. E umai fone I le tau sanga rente atu nei. Lua se fulu apa. E kaudia umai le aso. Kaudia umai le aso. Ai pāwale mea ako ngi e whai. O le wha maongi al se fulu ai. E le kai misi. O isi foi kai mi al kala ako ngi o. E sili aku le me whai. I le akua. Nge I ke iwa. Ke ua sasi langa whai kau. Ai o mea langa ave e a kongi o le kua. O amo kua makau kia le uko whanongo longo iai. E o foi a kia. Ke le iwa o la unga ngei. O ke whao ngā ai a kongi o whai mwhakaika ingal maku e kalesi. E lui foi kanga kare mea ngei. Sa wa a kongi o ngā maua le mea. Ai sea, wa maa whanga lama whakanga ma le kua. Malwa ai o a kongi o. Sa o le leile fionga le kua le pepero. Au la unga la mo fa malosi ma ko kare si ya kongiu. Ke fa nga nga le mele o ke fa ku ma ko mafkanga. O le kanga kanga a maka mai I le sefe pankeki. Marke ke poa. A lele o sa wa a kongiu anu nga foi fale ainga. Foi fale kare malo. Foi povi. A o le mea ia I kai mo ka ukia. Ai sia, e ele mea nga mo wa a kongiu. O le aha kausu he kākou. Salamo e kolsu marwhalango whai upo e walu. E sere māngaia. Wamele salamo ngai e kolsu whalango upo e walu. Kango e kofo le akua. Kofo le akua. Ma ei loa, e le lei lava o ia. Kango e kofo. Ke leo kākou. Kako wola I whae le melngi, e ke lei kofo ale akua. Pagwa le menga ke e ke kuma mau, e ma mau ale akua makako. A kako ka kalo foi, e whai asi ma mau le akua. Ale wha merkuspa ia kofo. Salamo e konsu mal whalang foi poe van. Kofo le akua ma ia e loa, e le lei o ia. Taste. Ke lo e polale makango fio me ia o whala au ia ke vai e kongo whale o loa. E le kai nga e mangai e lau vai. Ai ke lei loa pe le lei. Eu foi moli, kako vai ngel whaka moli. Moli loa loa. Ai vai ma mau akula, e mangai e uma moli lau vai. E whakoa e loa le lei o le moli e le lei ma le moli le anga. Pe a kango ia.
e kango kofo. Kango kofo le ku. Nga kofo ka lea. Ma miloa e akongio e sa o ala le ku. Ai manga ia yo foi upunga so i foi. Ela foi ko sumal falo foi po valu male. E mana ia ona le e ai male mena so mai ai ese male mana ia. O foi po valu foi ina to fotofo ia autou, ma ia autou ele lei ova. Amu ia lava le tangata o le fatu tua ia te ia. Lona foi upo iva fa mai. O autou na o tangata pa ia. Ia autou matatau ia iova. Awa le aise mea e matitiwa ie ua matatau ia te. La se si mea ke fia mou. E se ea mea ngei. Se mea ngā lui a kongio. Mea ia. O lai kau ke whai kau ai. Ai ngā savali ai lunga a kongio. Ai loa le e a kongio le wha maongi o le kua. O mea o manga lui a kongio. Pawale le mea ngā kala i a kongio. Ele kala i a kongio se si mea. Pola ko a inga polonga lei. Sa halua a kongio e aver kala lei. O langa wha malosi fo ilea. E o whai ai a kia. O skanga ka makwa lui kawal ka kio a kongio ngau mafuka. Mau ke whai aku whai ake oi. Le ai ma se moli mau nge se. E o kanga ka whai ese whai le koi kāno korofa. O se whai kai mea le malama lama ilo mamu whau. O iki ki asa o mana koe a kongio o whare. Ma stasi. Ma lau kala whaku e se alua nai loa lau. E lem whai a. E o whai lese o sa e koe whai aku whai koe sa whulka whare. O whaku se Atonio se alai loa. O a e mai elo ma kuamana ko inga. Mai se awa ke pole. Ai o whai o sa. O koe kira me o koe waku whulka whare. O wha pe o le lopo lana me la whenga kangi o a kongio. Ai ale ala kula a kongio. E su e kai a kongio me le loku. O whaku le loko lua. E makua e se halka kangi. Ai fau mai. Ele wakele ia a kongio. Ai nga ua wa ai lal ka ngaka ni melea. Ele wha mahongi leo lea kua. Sole ele koe fo ia. Pau fo ia kai mi ke le wa ai ia a kongio i. Pe ha ore kai mi halu a kongio kua e wa ai longa a inga ma whaianga business. Pau anga o kai mi ke wa ia misi ia a kongio i mako mafka. E pisi lor ka malo ia business. Ia pe ilanga e wha fonga iei. O nga su e lolo se si sawe. E whaiang kofi. Ai avangoa a kongio. Sau wai lo. Ai sea, wai loe a kongio me. Moa a kongio le kua. Ma le wha maongi o le kua. O ngia fiafi, peanga o whai aku, 5 mingu ke wauma. Ia e moa le wha au ngei. A iei se me kau keo ese maka ko le whale le fiafi ngei. O le mea le kalangoa i a kongio. Ngā alu a kongio e kua le wha au. O le wha au fo ia lea. I ko kongo a inga ngei, makangaka ngei inga whapenganga maa fuka maa kongio, e ka kangi pele whe aude. Ka kangi pele whe aude. O i le ri. Ko anga le loko. Whamalo losi. Whamalo losi. Ke whaku fo ia ka kou ia e lala mai i ngea fiafi. Le ia i le ise se whamasiu. Ai a whai ke le i moua le li. O whaku le ia ki oe. E awa inga e moua le ku. E ala o ngale manguia ka ko mea whai. O ngai muai ka ko i mea ia. Ai muli lea kua. Si o lea kua le mwhainga ave sea sisi. O le kalar kuspa ia. E muai lea kua e ngumera kasi. Se i longa e ngumera kasi lea kua i lau soifua. Whako a manguia lo le whaasolo mai lalo. 2, 3, 4, 5, ongo po le ala warkere. Se i longa e muai lea kua. Walang ka ko le ba ai manguia le kua. O nga wa misi le kua i lunga le kasi. Misi le lua, misi le kolu, misi le fa. Whako a mau aku le kua le 5 po le ongo. Mua ia o ngā ruanga. E mua ia ke oe mea ia. Wa kako poko foi mo kako mamlama si kulou. Yo foi ia ke unga wal foi ia wa onga. E ke lo ia u fai longa ngau sau maa. E le ka ua ia ke. Nang wo fai kau le mele. Ale mua i le kua.
e mai mau aka kokusi. Si o le akuanga ke whaamanga inga lo poko. O le akuanga ke whaua lo poko ngā o ngā lai. Ai ale ai. E ngā le poko a ngā e le kai mea umai. Langa whamai kako kala fo ele lei ale poko. Ai le anga whawhi poko. Ele lei fo i ka ngaka ele se whau kauka. Ale o le poko ma le whau kauka. Ele lei. O le oa ma le kamau a inga. Wakako o su e kai pei o le mea fo le ua. Halo mai e lo soifua. A kongi o la ele ai. Nga maua la e kongi o le akua. Folo mai uma mea nga. Ua fiu a kongi o sapo. Fiu o sapo. Whao ngā mai e le akua ngai ka ngaka. Wha mangui ai a inga. Wha e ia inga. Wha e le mafukanga ma le kālesia. Maka ngaka uma nga mafuka. O ke lole ko o kele o ngaka wha mangui ai ngai kako ako. Aisea. Nga mua ia a kongi o le akua. Ai muli lo isi mea. Ai nga ua maua fo ila a kongi o le akua. E le koe alu ese a nga opo ai a kongi o le akua. Wai loa a kongi o i longa manguia. Le ala wa kongi o amarka mau ai. A le mea sili la lea. La la wa. La usa vali e lungo yo. Langa lafa marikus pa ia. O le a ese a o ngā o le lalolangi mongo. Ai a mai maulo wola. Si, a maua loe ka kole kua. Maua ilo. I ngai mangui ai me pe o fola le fionga le kua nge fiafi. O ke wha maa losi ai ka ko a inga nge fiafi. Wa maa ngaia mea uma. A o se mea ka ko ke oma ka ko nge fiafi. Le fe au a ko ngio. Le fe au fo ngā le kau mori aku. Sa ili le kua mo ka ko mo. Ku mau ai. Tanga le upu le sa wa ifa mai e sa ili le atua malana a mioto. Ke maua lo le mea ngā. Si a e maua fo i le kua. O i ngā whako a kako wa mio kongwa. Kako ke fiu whasao sao kako wala. Ngā le kua e whiso swangi a kako. Manguia leo kako wala. Manguia kako a inga pe o mele u kako kalangoa nge fiafi. Se a inga o manguia e sea. O se ka maua. O whapenga o ngā mau i le atua. A whai ke le ikalia Yesu, o la ua ka kalo i tato maftanga. Whamai ale upal tuspa ia le yoane mo muasfol ma le lua. A o i lato uma o e na talia o ia, o ia vatu ia i le manuia, o a vea i lato ma whanau o le tu. Talia i lo loto. Le fo na tala noa mai eina i tangata i nusila. O le whao la tanga o umana mai mo i tato. Talia Yesu i lo loto. O na vea le o i tangata fou, peia o le mea nao o ia Atonio, sui a toa ia leo langa o le nei au auna. Lea ua whapena leina wala au ilo na matai. Vi ia lea tua. Ia ave se pati vi ia lea tua le lea fiafi. I le tua whafua loa sa mātou whamtalanga. Tal tono lea ua tātou wo o mai si ui o le nei whamoe moe. Ia au te wala au atua ma lea nganga whaaloalo la tātou tūlai. Lea la usul tātou pese whai ule lea fiafi. Tātou whafo i ale vi inga i lea tua. Tal tonu o whamanuia i tātou e lea tua le nei maftanga le lea fiafi. E alu fo i wa e langona wa pa i atu lea tua i ate oe. Wa i whafonga fo i moli mau. Wa watu lea fionga lea tua. Lea fiafi. Ia tātou whafo i ale vi inga ma le whaftai i lea tua le lea fiafi. Hallelujah. E lea ia se si alofa. O tusa ma lea alofa lo tātou o tua. Hallelujah. Watu walo loto ile tua le lea fiafi. Tātou whafo i ale vi inga lo tātou o tua. Hey.
Hallelujah. Hallelujah. Ele ai se alofa esilia tu atu nailo olo alofa Yesu ya te au Faria lelo maliu Ikalevaria Na etutu ia wanga sala Ilo sata aro Abatu ya levinga Ile tu aletama Abatu ya levamanu Ileli oh Yesu Yatato fafetaya Lenganga baria Ona Lona lo Fasuna Abatu ya levinga Ile tu aletama Abatu ya levamanu Ileli oh Yesu Yatato fafetaya Lenganga baria Ona Lona lo Fatuna Ona Lona lo Fatuna Mato tua le ne piafi. Pa fo ya matu maule vi inga ya te oi. Pa to langona le mamalu ala wo fio le nei sa ninga ma le nei maftanga. Lo mato tua me uma wo mato tala no ya. Ia faya le ma vi inga o la wo fi. I lo wanga le nei au auna. Le walu i tau i fo i mato lo mato tua le mato falongo longo i mori mau lona so i fuanga lui. To tono a inga pisinisi ma mea uma sa iai ta alonga lo mato tua mato langona le nganga whaafitai ona sa mato mafuta ma le nei tangata na e suia no na soifua ma whaapea ona ia iloa ma ia au ona ia te oe mato whaafitai lo mato tua mato te whaafitai a foi astas nanga le lei ma le whaolatanga na tufatu e mai se foi ainga na lua. Ne lato whapena foi tapu e le ola o Atonio. Lona tupu ai. Ola i whai o ia o se tangata e alofa ma se tangata e lelei. Whasi sili na ye boi a maua le whaola tanga. A suia e lona soifua. Lo mato atua ele ne afiafi. Whamanuia ainga na lua wa mato mafuta. Aile ngata ile alo mato atua o le tele o tangata wa mato mafuta ele ne afiafi. O wo mai masani o ila tofo yo fa la potonga sa yai Atonio lo mato tua ia fa manuia ila to uma na moli mau le nei fiafi ma tufa mai ma fa soa mai
le lato mafutanga ma le au matou valaau lo matou tua toe taimi mai se foi toe sauninga o Atonio ia lofa mai anga lelei le aso a taeao o le matou tatalo ia faapena ona taʻitaʻi pea le agaga paia ia faapena pea ona iai lou mamalu I mea uma lo matou tua matou tapena foi mo le aso a taeao anga lelei le tapenaga aiga na lua ai mai se foi o le ekalesia ia ma le mafutaga nei viia lava oe lo matou tua I lenei afiafi o a mea uma o totoe lo matou tua ia anga lelei lauafi o lau faamafanafanaga e leai a seisi e tusa ma oe lo matou tua e ale lou agaga paia ia iai pea le faamafanafanaga I aiga na lua I latou o loo mafatia uō ma e masani paiane paifo le mana o lou agaga paia ai mai se foi o le faamafanafanaga mai iā te oe faaloto tele foi matou ae mea silisili I le luʻitau I matou le faaolataga na soifua maola I Atonio ae foʻi ai le viiga iā te oe lelei afiafi o le a matou taape aga lelei le foʻi atu a lau fanau ma aiga lo matou tua o uō ma e masani sausau I matou I lou toto lo matou tua le matou foʻi atu aga lelei foʻi lo matou tua I se taimi taʻooto ma malōlō a afu le aga lelei halafaʻi le faamaoni o le atua foʻi ama tumau le viiga iā te oe lelei lenei afiafi lo matou tua mai se foi lau auauna le toe foʻi atu lo matou tua ia aga lelei luga o auala tumau le viiga iā te oe Iesu ona lou suafa ua matou ole ma lau atu ai alalaga le fanau o le atua ia la me le siʻi mai lou aao lenei afiafi tasi lua tolu alpeide ia o le avea lou leo e faatauvaa lenei afiafi e fai ma foi ma fonga taumomoli o le mafutaga matagofia lenei afiafi o lagona foi ia le faagaʻitia o I matou I le maua ai o lenei mafutaga I nei pea ona ufai atu le amataga ia sa lilo ai a matou e aʻe se finagalo I aiga na lua fai mai le tatou sauniga I nei ia a ua matou lagona le agaga fiafia laga I peia ona outou faafofoga I nei ana faaiʻu ai galuega Atonio le asafaraile ia mae momoli atu le agaga faafetai soutou finagalo e mafai tatou mafuta lenei afiafi ia faatele se matou leo vaivai I le auvalaulia uō ma e masani nai faalapopotoga sa tatou mafuta mai malisi ia mai se foʻi o le akape ia atonu foʻi ai manisi le tatou te mafuta le mafai nai loa atu ia atonu leʻi ai soutou leo lenei afiafi ae momoli atu le agaga faafetai matagofie lenei afiafi ona o le mafai na faavanoina outou taimi tatou ō mai ai e tatou te molimau I le soifua o lenei tagata ma le auauna a le atua mea le lenei afiafi I le faauluina se matou faamatalaga ia faapena lava ona toe aga lelei atu le atua ia faapena foi na avea lenei afiafi o se afiafi peia ona avatu foi faamatalaga leia le o se aso fanoanoa le ua alu Atonio I le valaau mai o lona matai ia e totoe la o tatou le totoe amen tofu a tatou ma le aso faapenei e manaia foʻi la lenei afiafi se tapena tatou manaia foʻi a le valaau mai o le alii ia tatou mai foʻi e fiafia a tatou me fai auani e tatou mai se aso sesi a faapea kalofa I siuso ailoga o sa o I lugā ia e viia le alii lenei afiafi ia o se matou faamatalaga lea lai ai ia nai ua teaupau atu ia teaʻu ai foi nai auauna a le atua o talitonu le tatou te mafuta mai nisi o fatafaitaulaga ia o le matou tatalo lava ia faamanuia atu le atua mamalu lenei aso na ua tatou iai faatasi ia se isi foʻi e leʻi oo atu iai se faamatalaga a o lea e tatou te mafuta lenei afiafi atonu e sasi atu I matou e leai se lilo le silafaga a le atua pai atu le atua iā te oe faamafanafana foi le atua I se agaga o lo faapena pea ona o tia lenei afiafi faamalosia I tatou le aso a taeao tao le sefulu e amata le tatou sauniga I tai sogi e leo I nei au sogi ia tatou mafuta lelei inā ia toe sauniga na o le auauna a le atua ia ma tatou faamavae atu ai lenei afiafi ona faapea atu ia aga lelei le atua e atu ao le atua tatou mavae foi lenei afiafi ia tutusa I tatou I luma o le atua
fo i matu maule vi inga i le li. Se matu whamtalanga le lea fiafi, ia ele sua fo Yesu. Amen. Tu sai foi male nei tu la male tau whaaftai mai foi ia mai se le pa ia male malu la fia. Ia ai na faise matou tala. Ele tua fa po e vanga ta tu aso pe sola foi ali al po. Ia fainta ia pa ia o te pau mai nga ia. Ia mai se no fa to. O pa ia o ai nga lua. Ia e mua no fatu lo. Ele paia fata faul mal. Wow, lele wa. Au fia taula o tala lele. Ai tainane taula o le vau. Ele malu hawa mala le apalenga ni paia saku fafa o le tupua mala la ai. Tulo. E manatu o le au mapui, vai malu le mana e sau mamau. O le foi o mana tapui le tapu tupo wa alo tatou wa tapui a mana tapau le langi. Ai fai le leo fatau o finau. Ia fai ma fonga tau moli wa ia tapau ma inga ia mai se no fato o le pai o inga ngalua. Ma tau te mole e tuai le ngang fa tai tele lau sunga tai ia mai se ole ma ftanga ia mal pa ia lau fai ngalo ngale tua ole me monia ole pong sa fale male au le vai na toi a fano lo ma to wola tapua ina o ma to no fole fuefu male ia tal fano no. Ai wa faafetai le fai o le fai. Faafetai tau sanga. Faafetai fa mafanfananga. Ia le upu folfola ne e afiafi. Wa ma ai ma fatau va le tinga o le oti. O le matou faafetai lea. Ia nei umise matou tala wa bela foli fala. Le pai ia le kalesia vani le maftanga. La au tau ngā luenga tā pena. Lo tau au ma fola ma. Ngā luenga mo tau tiu te whai ono nei aso ma le wha moi moi. Ia le o mātou wāwai. Whawhtai tele. Ia le ngatai leo tau mawha o tau ma au iai. Lo si sila fonga le tua. E le au awa le langi. Wha manuia i lo tau ma au ma lo tau anga le lei. Le paia maolunga o woma au me mai. Ya mai se o e foi o masani o tau au te ufunga la au ya mai se o me alofai so se ala. O lo sila fanga le tuai lo tuanga le leo no to manatu le to ina le. Ya mai se foi o le fatua ya astasi mal o falo. Ya so mato no atu. Lo sila fonga le tua to fatu tumu mea o fanga nga ina. O no to manatu ile nei fia la so fia o to ina. Ya le mato tala le. Ya le manatu. Se ta au o mua. Ya ona pa o tu leo so to anton. Ya ma tato to tala no. Au nei tu la fiafi. Ia o no masani il toi na le fai taulanga. O le au a sauni ai el faltua ia stasi mal no falo. Ia mai se le pa ia o ai ngalua. Se me alo fa fatau ba. Ele tongi elo tonga ngalo sisila le tua e o to faiva. Bolo to vala wina. Ai na se me alo fa fatau ba. Langa ele mfai fai taulanga ole. O te malo le se tulo. Ya wai le tautus. Ya langa o tau ta fol pensini nei vai time. Ya o te longo la fo ise matou tala. Anga le tua moli atu soi fua maleola. Ta tou feloa i la so mua wato e sauninga. O le uso nei ya pole sunga le toina.
sunga fua li ti akong. Ia, tu maule anga lelei o le atua, o le mātou tala lea, ia soifua mai e manuia. Ea, e whai ele leo e whamana tuatu, le au fia, ia o leo e le tatou tau mawhitanga i tuatu i, ia awane i ngalo, ne te ua tupu se wha lewe lawe, ua alu foi le afiafi, ia whaftai. Tong ia dengan wenga le tua. I te ia ia lewa e whapenanga e whawalo ne tula le fiat. Tole ngangara whaftai. Mol molian. E susai po e male sele po iu whapenanga e hawa i ne tula le fiat. Kaya manatu. Tata mai e tasi ia te ura e fitilai. Sa no le ne tula le fiat. Ia wala mai ia toi sa minga. Ia ole suma toina. Wale aswa tayau. Ia whawalo. Ia tato ave ia le iuta. E tau no, tato whape ia me whai. Ia tue whamina tua tuta uma whitanga lai o kasi.
te whaala e oe I lau vi inga maloi mata Mata la ulau mutu e tau tau olo suafa Lea tua le foa
Silent